A mi ṭhuoi Rawn ṭhi ta naw ning, Jordan mi ṭhuoi kai pha chun. Ei hla pahnina dingin, ei hla bu number 13-na, Aw Lalpa chungnung tak kan inpak che, ti hla kha. Aw Lalpa chungnung tak kan inpak che, Lersiehai bawi ding, bawihai, misuolhai Lal. Thawhrimhai, rimsihai Lalpa le Pathien. Ṭawngṭaina dawngtu Pathien i leiin. I mihai an mamaw ngen i pek hlak. I nauhai ṭapin ṭum i lo ngaithla hlak. Thudik ṭan thil ṭha thaw ensan ngai naw. Sun hieng mi lim mi chin in hriet la. Mipuihai le nangma dotuhai ngei khawm. Tuhin sandama kan um theina dingin. Ieng thil am thaw kan ta ti raw se, amen. Hnam tin thim suoksan le buoi suok lo lawm si. Chungnung taka Pathien ropui tak raw se. Hnuoi chunga lawmhai chunga rem leng si. Hosana, Hosana tiin khek raw se. Chu hnam tin laiin i hming inzau um si. Ram ropui takin hung tlung pei sien la. Vana mi nan thawngin hnuoia mihai. I dit zawng thaw raw se ram tina me. Ṭawngṭaina dawngtu Pathien i leiin. I mihai an mamaw ngen i pek hlak. I nauhai ṭapin ṭum i lo ngaithla hlak. Thudik ṭan thil ṭha thaw ensan ngai naw. Sun hieng mi lim mi chin in hriet la. Mipuihai le nangma dotuhai ngei khawm. Tuhin sandama kan um theina dingin. hung pei sien la. Vana mi'n an thawngin hnuoia mihai. I dit zawng thaw raw se ram tin, amen. Hnam tin thim suok sien le buoi suok lo lawm sien. Chungnung taka Pathien ropui tak raw se. Hnuoi chunga lawmhai chunga rem leng sien. Hosana, Hosana tiin ke raw se. Chun hnam tin lai ni vengin zahawm sien. I ram ropui tak hung tlung pei sien la. Vana mi'n an thawngin hnuoia mihai. I dit zawng thaw raw se ram tin, amen. Hnam tin thim suok le buoi suok lo lawm sien. Chungnung taka Pathien ropui tak raw se. Hnuoi chunga lawmhai chunga rem leng sien. Hosana, Hosana tiin ke raw se. Chun hnam tin lai ni vengin zahawm sien. I ram ropui takin hung tlung pei sien la. Vana mi'n an thawngin hnuoia mihai. I dit zawng thaw raw se ram tin, amen. Le pakhat lo la sak nawk ei ta, hlim deuin mipuihai. Vawisuna ei hun ṭha mawi Pathien ropuina dingin hmang seng ei tiu a. Ei la bu number 4-na, Isu hmangaina le ṭhatna ti la kha ei lo sak nawk ding a nih. pei ei tiu. Lungmuon tak kawtkhara lut ding rangkachak tuor leng ei tiu. Vanram ei tlung pha ni chun aw. Vanram a hnai fe lai, sum hai zo hung zing a. Singkhawm ei fe khel nung kha chu, hlimna ding ka dawn ning. Vanram ei tlung pha ni chun. Ringum le fel taka umin ni tina rawngbawl ei tiu. A ropuina chang ve dingin dam sungin thaw pei ei tiu. Ei hma lawmman dawt peina mawina thlir pei ei tiu. Lungmuon tak kawtkhara lutin rangkachak tuor leng ei tiu. Vanram ei tlung pha ni chun. Ei hma lawmman dawt peina mawina thlir pei ei tiu. Lungmuon tak kawtkhara lutin rangkachak tuor leng ei tiu. Vanram ei tlung pha ni chun. Le Pathien chibai bukin a hma kuonin a thu lo ngaithla ei tih. Aw hung ta u, Lalpa chawimawiin hlim takin hla sak ei tiu. Ei sandamna lungpui chu chawimawiin khek suok ei tiu. Lawm pumin a hmaa fe ngei tiu khai. Inpakna hlahai saka ama chawimawiin hlim takin rawl insuong ei tiu. Lalpa chu Pathien ropui tak a na. Pathienhai po po chunga Lal ropui tak a ni si a. Ama kuta chun hnuoi hmun inthuk takhai chu a um a. Tlang sip insang takhai chu ama ta a ni bawk a. Tuisuoriet hi ama ta a na, ama siem a ni si a. Khuol khawm hi ama kutsuok a nih. Aw hung unla, chibai bukin a hmaa kun ei tiu. Lalpan a thu tak mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina hun inhlanna nei ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, chatuon lungpui danglam ngai lo kan ta dinga i ṭhatna, i mi ṭhuoina, i malsawmnahai leiin ropuina le kan lawmthu kan inhlan che a nih. Vawituk hin Lalpa, mi hrang pasalṭha famchang tahai hnunga, a mi lo ṭhuoitu tam tak el hai hnunga, i chanchin ṭha kum 100 zet mi chenchil ta in, chu hun chu lawm theia nangma'n i mi hang ṭhuoi tlung leiin i kuoma ropuina le kan lawmthu kan inhlan che a nih. Lalpa, vawisunin hi maicham kan inhmang hi mihriem inchawimawina ni naw sien la, chanchin ṭha leia nangma ropuina maicham ni dingin i kut thienghlima kan inhlan che a nih. Hun tam tak el kan hang neia kan hun hmang dinghai Lalpa, a phut inthoka tawp chena nangma chu iengkima ropuina changtu hung ni a, nangma'n hi kan inkhawmna hi puma mi nei pek ding le i ropuina dingin i kut thienghlima kan inhlan che a nih. Kan hun neitu dinghai inpakna hla kan sak tahai le kan la sak dinghai dam, kan thilthaw taphawt hmangin i kohranhai ta dinga hratna thahrui, i chanchin ṭha puongdar theina thahrui mi petu ni dinga hi inkhawm pumpui hi malsawm dingin Lalpa Isu Krista hmingin i kut thienghlima kan inhlan che a nih. Amen. A le hmasa takin chanchin ṭha ei dongna kum 100-na lawm dinga hung tlan khawmtuhai popo, Lalpa Isu Krista hmingin chibai bukin ka lawm lut cheu a nih. Vawisuna ei hun hmang dan ding le kawng iengkim puong ding umhai ei secretary inthoka puongna hun tuhin lo hang nei ei tih. Vawituk ei hun hmang hei hei da. Program insersuon tam tak el a ni leiin program puong ding khawm a tam a. Ei program hai hi lo inchik ei ta. Zan tieng dar 3 ti program-a si dan ziek kha dar 2 a chenve a ruoi kil phak dingin inbuotsai tum ei ta. Hun hmangtuhai khawmin thiem taka hmang dingin ei infiel a nih. Puotienga unau ṭha tam tak el Krista-a ei rawngbawlpui bawm dang danga Hmarkhawlien le a se vela hungtuhai, ruol ṭha Krista pumkhata mi siemtu. Ei rengin vawituk ni hun hin a khaw pumpuia tlan khawm khawm ei nuom khawmin, a bikin fielna lo dongtuhai kha vawituk ni hin ei inhriet seng naw a. Chairman-in lawmlutna nei ang khan ei program a ṭan inthoka a tawp chen zan tieng ruoi chen kil dingin infielin ei inditsak a nih. सबसे बाहर से आने वाला मेहमान लोगों को सुसमाचार शताब्दी समारोह में उपस्थित लोगों को हम दयालु पिता परमेश्वर के नाम से हम स्वागत करता है और प्रणाम भी हम देता है। इस कार्यक्रम को शुरुआत से लेकर अंतिम तक रहने के लिए फिर भी आता है। Program suklangna hang nei ei tih. Ei program hmang dan ding hi thiem takin ei hun ei hmang ei nuom a nih. Dar 10-a inthoka dar 2 chen ve Gospel Centenary lawmna inkhawm ṭhuoitu Reverend Lalṭhuoifel Neingaite, Executive Secretary, Vawngzawl Presbytery. Thupuongna Secretary, hi zo hin condolence, Reverend Doctor L.S. Khabung, ei Chairman, 2015-a inthoka 2021 April chen kha khawvel damlai hringnun hi hmangpui a, nasa takin rawngbawl a. Eini lai vawisun ni hin a um ta nawh. Chu sunna condolence nei ni nga ta neitu dingin Reverend Lalsawmlien, Lakhipur Presbytery Moderator ning a tih. Centenary Building le lunghawngna hall puotieng ning a ta. Hawngtu dingin Reverend L Khawbung, Chairman JC Committee. Gospel Centenary darvuokna ṭhangtu dingin a KLB sungkuong lang ning a tih. Ei hmang dan tawite la hang hril fie hmet ka tih. Ei hril ang khan condolence ei zo chie hin ei ṭhuoitu conductor-in mi ṭhuoi a ta. Outside-a hall puotieng san. A hmasan pastor le upahai, mi poimawhai kha tute'n suok ning a ta. Chutaka chun lung le hall hawngtu ding Reverend L Khawbung ei chairman-in hi hawngna nei a ta. A hawng zo chiein hall sunga san ei rengin ei keng naw ding a ni leiin, pastor le upahai, emirato hall sunga lut theihai po chu lut ning a ta. Ama in ṭawngṭaina hun ser hmang ning a ta. Ṭawngṭaina hun a hmang zo chiein Centenary dar vuok ning a ta. Dar vuok zoin a sung tieng hin hall sung hin lut nawk ei ta. Hall sung ei lut chiein joint choir-hai khan Hallelujah Chorus hi lai hun hin inhlanna a um ding a nih. Chu chu hall sung tieng panga hun ei hang hmang dan ding ning a ta. Hall sunga mipui hlasakna aw ropui tak, Hallelujah. Hall a voi hni hawngna hin ṭawngṭaina Reverend T Tawngminthang Haokip. Secretary report Upa Zardamlien Traite, Secretary JCC. Souvenir le lekhabu tlangzarna, tlangzartu hi Reverend Emmanuel Ralston, Moderator Cachar Hill Tribe Synod PCI. Hi ruol ruol hin greetings Synod tieng panga inthokin ei hotuhai ko, ei Executive Secretary ko ning a ta. Chun thuhrilna Reverend L Khawbung, Chairman. Hlapawl Joint Presbytery PYF ngaithlak ni nawk a ta. Chawimawina thilpek inhlan. Hi taka inhlantu hi Vice Chairman JCC Upa Ropuithang ti a ni a. Sung tieng a nuhmei thi hmun suola am a ni leiin ama Chairman Reverend Lalzosing Khawbungin hawng nei ding a nih. Thuhril tawi, 5 to 10 minutes pek ni ngei ta. Moderator Vawngzawl Presbytery, Moderator Ngaibantlang Presbytery, Moderator Lakhipur Presbytery. Hi huna hin conductor-in remchang ang peiin, amen ki a Joint Sunday School khawm ni sien la, unau Presbytery level-a hun nei nuomtuhai kha kona a mi hung hmang pek sa ding a nih. Chun Lakhipur Presbytery hun chanvo bik ditsak ei hang nuom a, Moderator and Knowledge Secretary, lawmthu hrilna Upa Zardamlien Traite, Vote of Thanks, Secretary JCC, mipui hlasakna, a mi ṭhuoi pei malsawmna hlu, Christian Hlabu number 246, hun suktawpna le ruoi inhlanna, Reverend Jacob Lalhmingmawi. Chuong chen chu program ei hang puong thei a nih. Chuong khel tienga chun hi hi lungril takin ṭhangpuitu khawm ei mamaw ning ka hriet a. Ṭhangpuitu dingin tuta ka hang puong a hin a bikin ti ngei tih. Pro Pastor Florence S Khawzawl le Pu Fimlinsang le Pu Sawmvel. Chuonghai chun dar vuokna huna hin arrangement thawna kawnga an mi ṭhangpui kei nuom a nih. Tuta ka tiem langhai a hi um ngei bawk an ta, inṭhang ngei bawk dingin ei beisei a. A lo ṭhang naw, a um naw pal ei lo um chun, an rang theinga inhriettirna a um ding a nih. Dar hi voi 100 vuok ding a ni leiin, vuok ṭhel thei a ni leiin, um lo dingin ei infiel a nih. Pastor and Pro Pastor, Reverend Doctor H Thiek, Reverend Lalzosing Khawbung, Reverend Somnath Upadhyay, Reverend David Chonlu, Reverend Liendawn, Reverend Lalhuplien, Reverend Emmanuel Ralsun, Reverend Lalthuoifel Neingaite, Reverend Lalmalsawm Faihriem, Reverend Lalsawmlien, Reverend Ismail Chiru, Reverend Rothangkhum, Reverend Laldinglien, Reverend Lalliensung, Reverend T. Tawngminthang, Reverend Lalrothar, Reverend Jacob Lalhmingmawi, Pro Pastor Lalhlusang, Pro Pastor Florence S. Khawzawl. Chuonghai po chu Pastor le Pro Pastor mi 19 an nih. Kohran Upa, Upa Zardamlien Saron, Upa Lalvanthang Leiri, Upa Manthang Parite Muolhoi, Upa Haulung Hmarkhawlien, Upa Herlien Mirpur, Upa Vialruda Saisel, Upa Rona Sihon Veng, Upa Nghaka Sihon Veng, Upa Ruma S. Muolkoi, Upa Phaizolien Hnachangzawl, Upa Zawlthangsiem Bawr Muolkoi, Upa Jonathan Tupidor, Upa Lallungkham Tupidor, Upa Lalhullien P. Hnachangzawl, Upa Gobin Rieng Tripura, Upa Laldamthar Khunglung, Upa Lalthanthang Retzawl, Upa Laltheithang Saron, Upa Sumhithang Muolhoi, Upa Darchunghau Tupidor, Upa Thansang Tupidor, Upa Lalrut Retzawl, Upa Kapzawn Churkhai, Upa Lungmuon Muoltlung, Upa Siemtho P. Hmar, Upa Lalchawimawi Bunmuol, Upa Lalzamang Balisor, Upa Lalsandam Chungakhal, Upa Lalthalien Chungakhal, Upa Lalthuplien Muolhoi, Upa Sumzangul Parate Muolhoi, Upa Lallawmsang Dolakhal, Upa Lalrokhawm Kataikhal, Upa Lalsiemthang T. Muolkoi, Upa H.K. Remthang Saron Mission Veng, Upa J. Ringlien Kuklung, Upa Rosang Bite, Upa Ngurlawmthang Ngaiban, Upa Talrokung Ngaiban, Upa Lalzawmlien Ngaiban, Upa Lalropui Lungtrau Bunmuol Bagan, Upa Hranglienthang Neithang Veng, Upa Lawma C. Tuolpui, Cachar Tuolpui, Upa Lalsandam Kuklung, Upa Neithang Bite, Upa Lalrongbawl Katakhal, Upa Daltinthang Dolakhal, Upa Lalnghaklien Sihon Veng. Chuonghai chu Kohran Upahai an na. Others, Pi Lalhlimpui, PWF Coordinator, Cachar Hill Tribes Synod, Nunghak Lalthathing, PWF Chairperson Ngaiban Tlang, Pu Lalrampeng, Assistant Leader, PYF Lakhipur, Ngaiban Tlang, Pu Zalawrthang, PYF Secretary Lakhipur, Pi Lalmun, PWF Chairperson Lakhipur, Nunghak Lalmunkim, Secretary PWF Lakhipur, Pi Laltukrem, former PWF promoter, Pi Lalrongmawi Parate, Secretary PWF Ngaiban, Pi Sumnunpui, Treasurer PWF Ngaiban, Pi Lalneilawm, Secretary, Pu Lalneilawm, Secretary PYF, Joint PYF Ngaiban Tlang Presbytery khawma Secretary ni bawk, Joint PYF khawm ni bawk a nih. Tlangval Hrulrothang, Secretary PYF Vawngzawl, Tlangval Pu Rohminglien, Treasurer Vawngzawl Presbytery, Pu R. Ronunthar Khawbung, Secretary JCC Ngaiban Tlang, Pu Lalthavel, Secretary JCC Lakhipur Presbytery, Pu Fimlen, JCC member, Pu Laldinglien, JCC member, Pu Lalhmarthang, JCC member, Pu Lalsawmvel Zate, Souvenir Editorial Board Editor, Evan Zoparthang, Evan Ramhlunsang, Evan Bieknung, Evan Lalchuilo, Evan Kelvin Chiru. Pi Thazing, Finance Secretary, PWF Lakhipur. Pi Romawi, wife of Reverend H.S. Boya. Pi Susan Hmarkhawlien. Pi Chonglam Ni, Kumasera. Pu Sapton Hmarkhawlien. Pi Zigi Hmarkhawlien. Pu Zawltuolien Bite, Tlangval Lalrosang, Joint PYF Treasurer, mi 31 hang tarlang ei tih. Pastor mi 19, Kohran Upa 48, others mi 31, a rengin 98 ei ni a. 98 hin dar vuok ning a ta, a bikin voi hni dar vuotu dingin mi pahni ei ditsak a, Reverend Doctor H. Thiek le Reverend Somnath Upadhyay, chu chun 100 a hung ni ding a nih. Ti chu inhriettirna insiem ning a ta. Hi lai hin lo absent ei um chun nakie ta ṭhangpuitu ding ka ti hai khan inhriettirna mi hung pe hai sien lo um a tih. Reverend Kama chanchin le Haflong-a Wales Missionary Reverend J. M. Harris inthoka report-na hi hi, Pro Pastor Florence S. Khawzawl inthokin zan tieng huna hmu thei ning a tih. Ti chu kan hriettir cheu a nih. Chuong khel tieng chun a bikin souvenir zawr ning a ta, vawisuna ding special quota ei hmu a nih. A rate cheng 120 ning a ta. A hnunga ruok chun 150 ni tang a tih. Vawisuna dingin 120. Chu chu in lungrila vawng unla, chance ei lak ngei ding, ei lak naw chun ei thaw suol ding a nih ti kha hre ngei tih. A hungtu po po mi kurin la ngei ta. Chu chun Kristien mi ropuihai chanchin khawm chu lekhabu um a, 250 inchawk thei a na. Chu chu tu le hin hmun hni in amani zawr ni sien la, chu chu receptionist hai mawphurna ei hang sie a. Quo Vadis lekhabu bawk chu chu cheng 300-in zawr ning a tih. Hi lai hin Presbyterian Kohran chanchin khawm zawr sa a ni ding a na. Lekhabu hi pali lai zawr a ni ding a ni leiin, ṭhahnem ngai tak ila, kut zang taka inchaseng dingin Pathien hmingin ei infiel ka lawm a nih. Le tuhin hun poimaw tak el sunna hun ei hmang ding a nih a. Chu chu program hmangtu ding chun Reverend Lalsawmlien Hmar, Lakhipur Presbytery ei ko ding a nih. Ei chairman khan, hi laiin JCC tiin a hung lam kha ei lo hriet thiem dinga ka hang puong nuom ni sien la, GCC ti lem ding a nih, Gospel Centenary Committee tina a nih ti kha ka hang hril ni sien la. Tuhin sunna hun poimaw tak nei dingin Reverend Lalsawmlien Hmar a hun ei hang pek a nih. Awle, tuta ei ngaithlak tang khan, vawisun ei rawngbawlpui dit tak, Reverend Doctor L. S. Khawbung hi Joint Centenary lawmna dinga chairman kawng iengkima ṭhuoitu le hmalatu. A lawmna program ei hmang ṭepin a mi lo boral san a. Chuleiin chun ama eini lai lo um ta naw sien khawm ama chanpuolin sunna hun hi centenary ei lawmna a hin nei dingin program ma ei hang siem a. A chanchin hi a tlangpui ei secretary khan mi hang tiem lang pek sien la, mi hang suklang pek sien la, chu zoa chun sunna hun program kha ei hang nei zawm pei ding a nih. Reverend Doctor L. S. Khawbung, ama hi 2015-a inthokin 2021 April khan rawngbawlna ama hi Presbytery pathum biel fang zoa kawng iengkima hmala Mamit anga ngaia sinthawtu ringum a ni leiin, eini ta ding chun, Presbytery pathum ta ding chun ei pa, sinthawtu rinum tak a tling a nih. Ama inthokin lekha tam tak el hai ziekin um a. Souvenir hai khawm a bul tumtu le Christian mi ropuihai le Quo Vadis hai khawm ni sien la, iengkima hma mi la pektu a nih. Vawisun hin eini lai um ta naw a, chu sunna hun bi chu vawiin a tawi thei angin ei hang suklang ni raw se. Le, sunna hun chuong hmang nghal ei ta, ei rengin lo hang ngir ei ta, second 5 vel to tukin ama sunna in hun hmang ei ta, chu zoa ṭawngṭaina eiin thawng hmang ding a nih. Ei rengin mipui lo hang ngir ei tih. Lalpa kan Pathien, vawisun hin hun ropui tak el i chanchin ṭha ropui le lawmum tak el keini Assam rama Hmar laia kan lo dawngna kum 100 a tlingna lawmna program kan siem a. Hi lawmna kan program kan siemna dinga hin kan chairman tak el Reverend Doctor L.S. Khawbung chu a lawmna hun ser hmang pha ta lovin i kuom tieng nangin i mi lo ṭhuoi pek ta a. Vawisun hin kohranhai, a maksanhai hin pawi kan ti a, kawng khata chu lawmum kan ti a, a san chu khawvel rinumna harsatna tuor ta lo dinga nangin i rama i lo ṭhuoi ta a ni lei hin lawmthu kan hril che a nih. Amiruokchu a maksan kohranhai po po hin ama kan ngaiin kan sun em em a. Ama lo um ta naw sien la khawm keini laia hi ama hmingin kan ngai a nih, kan hriet zing a nih ti inentirnain ama hminga sunna hun program tawite hlu tak el kan hang hmang a nih a. Chuleiin chun vawisun hin ama lo um ta naw sien khawm a maksan kohranhai lai hin a rawngbawlnahai, a hnung, a thilthaw ṭhathai enkhia rawng kan hung bawl theina dingin a rawngbawlna iengkim nangin mal i sawm dingin kan hang ngen thar che a. Lalpa, vawisun hin ama lo um ta naw sien khawm a maksan a sung le kuohai a bik takin i Thlarau Thienghlimin vawisun hin nangin thlamuongna tharin ei thlamuong la. Vawisun hin mihriemna tieng panga chun hnung tieng ngaina le khawsawnnahai khawm a um el thei. Amiruokchu chung tieng panga a lo inlawina ram nangin inthlir tirin malsawmna tharin nangin hi hun kan hang hmang hi an ta dinga i hung ruot dingin kan hang ngen bawk che a nih. Kohran a maksanhai po po khawm kan reng elin i Thlarau Thienghlimin i mi umpui dingin kan hang ngen bawk che a nih. Hi sunna hun tawite kan hang hmang ngei khawm hi nangin malsawma mi hrietpui dingin kan hang ngen bawk che a nih. I ropuina dingin Lalpa Isu hmingin chuonghai chu kan hni che. Amen. Lawm a um. A le nakie ta puonga um ang khan tuhin Centenary Building le lunghawngna hun ei hmang ding a nih a. Ei secretary-in a puong ang khan Le, buoi nuoia thil ei thaw nawna dingin ka ti ang khan, Pastor hmingin dawta puonga um ang khan tu tieng suok hmasa dingin ka ngen che a. Reverend Doctor H. Thiek, Reverend Lalzosing Khawbung, Reverend Somnath Upadhyay, Reverend David Chanlu, Reverend Liendawn, Reverend Lalhuoplien Emmanuel Ralsun, Reverend Lalthuoifel Neingaite, Reverend Lalmalsawm Faihriem, Reverend Lalsawmlien, Reverend Ismail Tiru, Reverend Rothangkhum, Reverend Laldinglien, Reverend Lalliensung, Reverend Dawngminthang, Reverend Lalrothar, Reverend Jacob Lalhmingmawi, Pro Pastor Lalhosang, Pro Pastor Florence S. Khawzawl. Tuol tieng panga. Chuonghai po chu suok hmasahai siem ṭha a tih. Line-a ngir dingin ei infiel a. Hi tieng tuola khan, lung le hall hnai tieng khan lo hang inthlar dingin ei inditsak a nih. Le pastor hai kha lang suok phawt unla. Anni hi chu a kim sa an na, 19 hi. Anni ruol ruol hin kohran upahan an zui nawk ning a ta. Nakie le hun chu taka darbu ei nawk dingin arrangement ei siem. Pastor hai khan an zui pei unla. Pastor hai. A puongtu hi an hung tak a chang lem tak. Kohran upa. Upa Lalvanthang. Hi pastor hai hung hi zui lem ti an inthlar zo pha pha. Tara, kal sien la. Khangpuitu helper hai khan lem la. Upa Lalvanthang, lady. Upa Manthang Parte Murhoi, zui pei unla. Upa Haulung Hmarkhawlien. Upa Heli Hmirpur. Upa Bialrura Saisel. Upa Rona Sihon Veng. Upa Hmaka Sihon Veng. Upa Ruma S. Muolkoi. Upa Phaizolien Thanzawl. Upa Zothangsem B. Muolkoi. Upa Jonathan Chowkidar. Upa Lallungkham Chowkidar. Upa Lalhunlien P. Hnatangzawl. Upa Govind Ring Tripura. Upa Laldanthar Khawlung. Upa Lalthanthang Letzo. Upa Laltheithang Salom. Upa Sundithang Muolhoi. Upa Lalthuhau Chowkidar. Upa Thansang Chowkidar. Upa Lalruot Letzo. Upa Kapzo. Upa Lungmu Muolkoi. Upa Singho P. Hmar. Upa Lalchawimawi Lungmu. Upa Lalzamang Bansot. Upa Lalsandam Thungvakha. Upa Lalsandam Thungvakha. Chung, nang saw ti, ma hi ti, lak bong ti. No, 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 stop, stop. Give me your phone. Give me your this one. Upa Lawma Situlpui, Upa Lalsandam Kuklu, Upa Neithang Bite, Upa Rongbawl Kadaka, Upa Daldinthang Dolakha, Upa Lalhang. Laltunsing, Upa 47. P. Lalhimpuii, P. Lalthakin, P. Lalremkim, Pu Zalawmthang, Pu Lalnun, PWF, Pu Hmak Lungkim, P. Lalturen, P. Lalrungmawi Parte, P. Sumhmunpui, Pu Lalneilawm, Tlangval Pu Lalthang, Pu Rohminlien, Pu R. Lalnunthar Khawbung, Pu Lalthade, Pu Finliensa, Pu Laldinglien, Pu Lalhmarthang, Pu Sawmde, Evan Zoparthang, Evan Ramhmasa, Evan Demu, Evan Lalchulo, Evan Kelvin Chiru, G. P. Romawi, Wife of Reverend S. Boya, P. Suzo, P. Suzo, P. Sanglam, P. Pu Sato, P. Zini, Pu Zotuli, Tlangval Rosang, Joint PYF Treasurer. Hi lai hin, mi 97 ei na. Hi lai hin Darbuok chungchang kan la kei le, announcement thaw nawk thei ei ta. Reverend Doctor S. Chekin voi hi hung a ta. Reverend Doctor S. Chekin voi khat hung a ta. Reverend Sawmnat Upiadai voi khat hung a ta. Reverend Lalzosing voi khat hung. Chu chun mi 100 hung ta. Lei program kan dai lo hang le ni ta. Hi vawituk hin Pathien hmangaina lunginsietna ei dong a. Hi Gospel Centenary Building tia kumpui tam tak el lei lo ding vawituk. Vawituk hin a rengin ei plan angin zo ni naw sienla khom hi ground floor ei ta ti tak el hawng thei dingin Lalpa ṭhatna zar ei hang dong a. Chu lei chun vawituk hin Lalpa ropuina dingin ei hang hawng ding a nih. Pathien thu hmun hi a lo hang ngaithla ni ti. Kolosa bung 3 chang 17 chun Paula in hieng angin a lekhathawn a lo ziek a. Chun in thaw taphawt chu thuhril amanih, thil thaw amanih, ama zara Pa Pathien kuoma lawmthu hrilin Lalpa Isu hmingin thaw fo ro. Thuhril amanih, thil thaw amanih, Pathien kuoma lawmthu hril unla, Lalpa ropuina dingin iengkim hi thaw vawng ro tiin a lo hril a nih. Vawituka ei inhawng ding khawm hi Pathien ropuina hung ni sienla, eini ropuina ṭhang loin ei hang hawng ding a nih. Pakhat dang la ngaithla nawk ei tih. Hebrai bung 3 chang 7 chun hieng ang hin lekhathawn ziektu chun a lo hril nawk a. In hotu Pathien thu lo hriltuhai cheu kha hre zing unla, an umdana thil suokhai chu ngaituoin an ring dan entawn ro, tiin ei hang hmu a nih. Vawituk hin ei umna ram, ram kilkhawr tak el, hmun inhawi khawm ni lo, chuong hmuna chun chanchin ṭha hung hrilin, sak tieng thlang tieng, chuong chun ei unauhai hungin vawisun hin eini khawm chanchin ṭha ei lo dawng ve ta. Chu zara chun Lalpa chu ei lawm em em el a, ei lawm inentirna dingin hieng inhai khawm hi intak le in um tiin khawm sopui, hrilpui, chirpui um lovin ei hang bawl hram hram a nih ti kha ei hril a nih. Chuleiin chun vawituk huna hin in hi Pathien ropuina dingin ei hang hawng ding a nih. Le vawituk hin hi Centenary Building tia ei lo ko hin hi Pathien ropuina dingin kei Pastor Lalzosing Khawbung hin Pa le Naupa le Thlarau Inthieng hmingin ka hawng a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Amen. Le hi hi a lungmawi um a, hi khawm hi Lalpa ropuina dingin ei hang hawng a nih. Ei lunga inziek hang tiem ei tiu. The Hmar Gospel Centenary Assam, 1921 to 2021, Vawngzawl Lakhipur le Ngaibantlang Presbytery, Presbyterian Church of India, logo a um a. Kan pi le puhaiin Pathien tak hrim hre lova, ringthua Pathien an biek laiin, chanchin ṭha kan lo hriet hi hlu le ropui kan tih. Chanchin ṭha chun lalna le thuneina chang pei raw se. Nang Pathien tak chau le i tir Isu Krista hriet hi. Bung 17 chang 3. Chanchin ṭha phurluttuhai, Reverend Kama, Reverend H.B. Kambung, Reverend Tlurpu. Ni an kumhai hi ta hnuoi hin an hang ziek. A phuntu Gospel Centenary Celebration Committee, date 24, thla 11, 2021, Hmarkhawlien. Hawngtu Reverend Khawbung, Chairman, a nih. In hi hang lut ei tiu a, a lut thei po hang lutin, chutaka chun Pathien kuoma inhlanna, ṭawngṭaina ei nei ding a nih. A lut thei po hung lut ro. Hmun a la tam, hmun a la tam. Pathien hmaa kunin ei in ei lunghai, inkuo inpawltirna, inhlanna ei tih. Lalpa dit tak el vana mi, mi hmangaitu le mi lunginsiettu. Kan khawsakna hmunhai kan hang thlir chun, taksa taka ding chun tuin hmar khawm kan kai naw a. Kan umna ramhai khawmin nasa takin Lalpa lo zir naw lei a nih ti chu kan hang hriet thei. Chuong laia chun Lalpa i chanchin ṭha kan lo dawng a. I chanchin ṭha leiin nasa taka suktlangkanga kan um leiin kan hung nasa taka i kuoma lawmthu kan hril nawk nawk che a. Chuong chun kan taksa khawsakna chau ni lovin thlarau tieng hringnunhai khawm nangma rawngbawl peiin, eini laia rawngbawltu tam takhai khawm suok peiin, nangma malsawmna kan dawng leiin lawmthu kan hang hril nawk nawk che a nih. Lalpa, vawisun huna hin i chanchin ṭha kan dawnga inthawka hun kan hang hmang peiin kum 100 a lo inher suok el ta a. Chuong chun kum 100 sunga chun nangma ṭhuoina dik um tak taka thlarau tieng malsawmna le taksa malsawmnahai kan hang tawng a. Chu zar pei chun hieng chanchin ṭha kan hang tawngna leiin nangma chunga hin kan lawm a. Tlawm ti bek nangma hming ropuina ding le i rawng kan bawl pei theina dinghai thil buotsai ni sien la tiin ngaituona kan hang nei a. Chuongchun Lalpa, Khawzawl tlanga, Khawzawl khuoa chun Reverend Kama Memorial Prayer Home tiin kan lo indin a. Chuongchun a inhai khawm bawl zovin, tuhin mi tam tak el nangma le inpawlna hmun remchanghai lo inchang ta leiin, kan lawm a, lawmthu kan hang hril bawk che a nih. Hi lai hmuna hin, chuongchun mi tam lemhai rawng kan bawl pek theina ding thilhai ngaituoin, hi lai hmuna hin Gospel Centenary Building nei mek ni sien la tiin ngaituona committee chun a hang nei nawk a. Lalpa, kan ngirhmunhai, sum le pai tieng panghai khawm lo ni sien, thawlawm khawm tin renga kan hrat naw em em ziehai khawm kan inhre seng. Amiruokchu nangma ringsanin, hi in hi bawl dingin, Lalpa, lungphumhai khawm kan hang nei el ta a. Nangma mi ṭhuoina chu kan ring ang ngeiin kan hang dawng a. Chuongchun Lalpa, hi vawisun kan remruot ang le kan beisei ang takin a pumpuiin la hang zo fel unlang khawm, hi a ground floor chu Lalpa hang zo theiin, hang hawng thei a, nangman mi hang ṭhuoi. Thu le ropui kan ti takzet a, lawmthu kan hril nawk che a nih. Vawisun hin hi in le hi a lungmawi, Lalpa, Gospel Centenary lungmawi kan hang hawnghai hi nangma kuta tharin kan hung inhlan nawk che a. Sukse thei turin khawvela misuol khawm an hung suok pei thei ti hi kan hang ring naw thei nawh. Chuong lakahai khawm chun nangman hi in, hi building le hi lunghai hi nangman hung tlat dingin i kuta kan hang hlan che a. Sukse thei turin thil dang dang, Lalpa, meipui laka dam, lirnghing laka dam, thlipui laka damhai khawm nangman i hmangaina kut ṭha tak le thilthawtheina chun mi hung tlat pek dingin kan hang ngen kan nawk che a nih. Hi in hi Lalpa kan zuk hril ta angin, hostel dinga kan hang ni ruok lo ni lei hin mi tam tak in le lo, inchungna ding beiseia umtuhai, um remchangnahai khawm hung thei sien la ti hi kan hang dit dan a nih a. Chuleiin chun hma tienga kan fe pei dan ding le kan hmang dan dinghai khawm nangin fel taka rem mi ruotpui dingin i lunginsietna kan ngen nghal bawk a nih. Vawisuna kan thilthaw hi keini ropuina ding ni naw sien la, Presbytery pathumhai ropuina ding khawm ni lovin, chuongchun hlim taka nangma hming ropuina ding le i kohranhai rawng kan bawl pei theina ding hung inchang sien la ti hi kan hang ruot bawk a nih. Chu ding chun kan hma ta kan lova min ṭhuoi pei dingin Sandamtu Lalpa Isu hmingin chuong chu kan ngen che. Amen. Le tuhin dar puok dingin buotsaina nei tiu. Serial ko lo ngai unla, serial ni khan ko so ve ta, dar puok na nei. Toro, toro. Sukri te unla. Reverend Sawmna Voi khat, khat chauh an ding a nih, voi khat. One time. Voi khat. Reverend David Chonlu. Pathien ropuina dingin Gospel Reverend Lindon. Ka pu. Reverend Lalhubli. Reverend Emmanuel Ralsun. Reverend Lalthuoifel Neinote. Reverend Lalmalsawm Faihriem. Reverend Lalsawmdei. Reverend Ismail Chiru. Ismail Chiru. Reverend Ismail Chiru, Reverend Rothangkhum, Reverend Laldili, Reverend Lallisu, Reverend T. Thongthang, Reverend Lalrothar, Reverend Jacob Lalhmingmawi, Professor Lalosang, Professor Lawrence John, Upa Zadam Date, Upa Lalvanthang, Upa Manthang Parate, Upa Haulungthang, Upa Hili, Upa V.L. Rota, Upa Rona, Upa Mara, Upa Ruma, Upa Ruma, Upa Phaizolin, Upa Zolthangsiem, Upa Jonathan, Upa Lalungkham, Upa Lalholin, Upa Govind, Upa Laldanthar, Upa Laldanthang, Upa Laltheithang, Upa Laltheithang, Upa Sumlithang, Upa Darchunghau, Upa Thansang, Upa Lalrut, Upa Kapgen, Upa Kapzon, Upa Lungbong, Upa Siemtho, Upa Lalchawimawi, Upa Lalzamang, Upa Lalsandam, Chumakhal, Upa Lalsandam, Upa Lalthalin, Chumakhal, Upa Sumzanul Parate, Upa Lallawmsang Dolakhal, Upa Rokham Kodreikhal, Upa Lalsiemthang, Imulkoi, Upa H.K. Remthang, Saron, Upa J. Riglin, Koglu, Upa Rosang, Bite, Upa Ngurlawmthang, Ngaiban, Upa Chalrokhum, Upa Lalzawmlien, Ngaiban, Upa Lalropui, Lungtau, Upa Hranglienthang, Neithangveng, Upa Lawma, Sidolpui, Upa Lalthuoplien, Muolhoi, Upa Lalsandam, Koglu, Upa Neithang, Bite, Upa Lalrongbawl, Kodreikhal, Upa Lalrongbawl, Kodreikhal, Upa Datinthang, Dolakhal, Upa Lalsandam, Upa Lalsandam, Diklam, Upa Samuel, Saron, Upa Singa, Pi Lalhlimpui, PWF Coordinator Synod. Nunghak Lalṭhatling, PWF Chairperson Ngaibantlang. Pu Lalrampi, Pu Lalmun. Nunghak Murkim, Pi Laltukrem, Pi Lalromawi, Pi Sunhmunpui, Pi Lalneilawm, Pu Lalneilawm, Secretary PYF Zone. Tlangval Hrilothang, Pu Rohminglien, Pu Lalnunthar Khawbung. Pu Lalsawvel, Secretary ECC Lakhipur. Pu Fingliensang. Pu Laldinglien. Pu Lalhmarthang. Pu Wilson Velzate. Evan Zoparthang. Evan Ramhunsang. Evan Ringnung. Evan Lalchunlo. Evan Kelvin Chiru. Pi Thazing. Pi Romawi. Suzu. Pi Chawnglamhni. Pu Sapton. Pi Zingi. Pu Zaltuli. Tlangval Rosa. Pu Lechun. Pu Lechun. Thangsim, Upa Zol Thangsim. Pu Lechun. Pu Zalawmthang. Le tu khan Darbuka um kha, Pastor Ismael Chiru kha um naw a, ama aiin Upa Singa kha a lo hung lo va, mi 100, dar voi 100 ei bo kan ta. Le tu khan Centenary Building le hmun zangna chu khela, Gospel Centenary Darbukna program hun se poimaw tak pathum ei lo hmang zo ta. Tuhin, mipui ei rengin hall sunga lo hei hmun nawk ta ngei ta, ei program ei hang sunzawm pei ding a nih. Pathien chawimawina hla pawl ngaithlak, Pathien chawimawina pe dingin Gospel Centenary Joint Presbytery PYF hai tuhin an hun la dingin hun ei hei hlan a nih. Awle, zaipawlhai an inrem chu. Vawituka Pathien chawimawina inpakna hla kan hung sak ding hi Hallelujah Chorus a nih a. A lo hre tahai le lo sak hlak tahai popoin mi lo zawm ding le mi lo zui ding kan hung fiel cheu a. Chun Pathien ei chawimawi a nih. Hieng ang hun ṭha le hun lawmum mi petu hi Pathien kuoma lungril tak zetin ei lawm a nih, lungril takin ei lawm a nih tiin entirna dingin kan hung sak sung mipui ei rengin ei ngir ding a nih. Awle, mipui reng lo ngir ei ti, inzana in. Le ropui tak zet el, Hallelujah Chorus ropui tak el ei ngaithlak a, Pathien chawimawina hla inhlantu le saktuhai Lalpan in hma ṭhuoiin in rawngbawlna sukhring pei raw se cheu ti hi vawisun ei ditsakna a nih. Tuhin mipui Pathien chawimawina hla sakna ei nei ding a nih a. Ei hla sak ding chu, Aw ropui tak, Hallelujah, kan inpak che, Immanuel Christian Hlabu, number 131 ei sak ding a nih. Tuhin mipui ei rengin ngir ei ta, hlim takin Pathien hi lo sak ei tih. Aw ropui Tuhin ei program-a mi hun hawngna ṭawngṭaina ti nia, hun hawngna ṭawngṭaina. Ei hang ti kherna san hi ei hun hi a step pahnina hall sunga hun bika ei hang sie ni leiin tuhin hun hawngna ṭawngṭaina, hun inhlanna Reverend T. Thongminthang ama hun la dingin hun ei hang inhlan an ta. Ṭawngṭai ei tih. Aw ropui tak, hallelujah, fak che, inthima umhai, Lalpa, nangma var sandamtu ngei chun mi hung zawng suokin, i mi hung el var a, var nauhaia i mi buk tang leiin a tharin i kuoma lawmthu kan hril che. Meiser chiten chappui ropui tak le nasa taka a kang thei angin, chanchin ṭha lo phur luttuhai chu mi tlawmte khawm ni hai sien la. Chu chanchin ṭha meiser chu Lalpa hmusit um takin an lo thedar a. Vawisun ni hin chappui anga mi kang tang lei khawmin a tharin i kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa, bik takin keini Assam sunga, Cachar Hill Tribe Synod sunga Presbytery pathumhai, Vawngzawl Presbytery, Lakhipur Presbytery le Ngaibantlang Presbytery ṭawngkhat Lalpa hmanghaiin i chanchin ṭha kan lo dawngna bik taka kum zanahai hmang theia program, Lalpa kan siem anga a hun tak mi hang ṭhuoi tlung lei khawmin ropui kan tiin a tharin i kuoma lawmthu kan hril che. Chu chanchin ṭha meiser chun vawisun niin a thar takin hang kang fai thar la. Keini a nun sietna le suol thilthawtheinahai po po kang fai thar dingin i ṭhangpuina kan hni che a nih. In puon ni lovin, in lungril kei ṭiek ro a ti angin, lungril entu le lungril dittu i ni leiin, keini khawm vawisun ni hin Lalpa, kan puon ni lova, kan lungril kei ṭiek a, i ta dinga lungril thar le, thlarau thar le, ngaituona thar le, danglamna nei ngeia Lalpa hi centenary program kan hmang hi hmang zo thei dinga mi ṭhangpui dingin i kuom kan hni che a nih. Program kan siemhai po po nangin a tharin malsawm la. Chanvo neituhai khawm thar takin nangin malsawm la. Thil kan thaw po po le kan program po pohai hin nang hung inchawimawia hung ropui tak dingin chuonghai chu Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hni che. Amen. Reverend Thongminthang, a hun hlu tak a hang hlo sip leiin a chunga lawmthu hang hril ni sien la. Tuhin secretarial reports ei ngaithlak ding a nih a. Hi hun hmangtu ding chu Upa Zardamlien Traite, Secretary, Gospel Centenary Committee, Vawngzawl, Lakhipur and Ngaibantlang Presbyteries a ni ding a nih. Tuhin ama hun la dingin a hun hang la nei che. Nakie ta Centenary Darvawga um kha indik sak seng naw a. Iemani tiin nu tieng pang khawm sien la, pa tieng khawm. Khanghai kha a thla chawp ngirhmuna ngirin ei buk tawm chen khawm khan upa la hung tu dang an um leiin indik sak seng naw ni ti kha ei hang hriet nuom um a nih. Secretary report. The Hmar Gospel Centenary Vawngzawl, Lakhipur le Ngaibantlang Presbyteries kum 100-na. Pipu Suilungmawla thingbul lungbul lo be a, Hriet naw Pathien ta dinga maicham lo buotsaihai famkhuo an lo chang hnungin Krista-a mi hrang pasalṭha Reverend Kama, Reverend Thurpuhai in chanchin ṭha meiser Assam Hmarhai laia an hung sit a. Isai ziekin a ti angin inthim hnuoia fe hlak mihai chun var nasa tak an hung hmu ta a. Thina him ruoma chenghai chunga chun var ngei chun var hung var ta. Aw Pathien, nangma chanchin ṭha zar lawmthu kan hril che. Gospel Chanchin Ṭha Committee in ṭan ta. Tarik ni 12, 2011 hin Presbytery pathuma inthokin Vawngzawl Lakhipur Ngaibantlang Presbytery-a inthokin mi 30 Hmarkhawlien-a fe khawmin Gospel Centenary Committee hi indin a nih. Office bearer hmasahai le hnuhnung tarlang ei tih. Chairman hmasa tak chu Reverend Doctor H. Thiek, 2021-a inthoka 2014. Secretary Reverend Carlson, 2011-a inthoka 2014. Assistant Secretary Upa Zardamlien, 2011-a inthoka 2014. Treasurer Reverend L. Khawbung, 2011-a inthoka 2021. Chun a ṭum hnina intlakna um a. Office bearer 2015, Chairman Reverend Doctor L. S. Khawbung, 2015 to 2021 April. Vice Chairman Upa Ropuithang, 2015, 2021. Secretary Upa Zardamlien, 2015 to 2021. Assistant Secretary Reverend Lalsawmlien, 2015 to 2021. Treasurer Reverend L. Khawbung, 2011 to 2021. Advisor Reverend Doctor H. Thiek, 2015 to 2021. April 2021 a inthok khan Chairman thar ei Pastor-in fam mi lo chang tak leiin Reverend Lalzosing Khawbung a ni a. Editorial Board, Souvenir Editorial Board, Editor Pu Sawmlian Zate, Joint Editor Pro Pastor Florence S. Khawzawl, Secretary Reverend Lalthuoifel Neingaite, Reverend Lalruplien Hmar, Reverend Lalrothar Zote, Pu Lalhmarthang, Reverend Tim Tongminthang, Reverend L. Khawbung. Centenary Project, Reverend Kama Memorial Prayer Home, Vawngzawl. A pahnina Centenary Building, Hmarkhawlien. Pathumna, hi pathumna ruok hi chu tarlang tho ka ta, ei puitling nawh. New Testament Commentary, Centenary Edition le hlabu ti hi, hi ruok hi chu ei thei naw ni. A palina Quo Vadis ti hi zo felin um a. Christian missionary ropui chanchin, mi ropuihai chanchin, chuhai chu ei project an ni a. Sum enkawl dan thua Haflong UBI account hawng a ni a, account operator-in Reverend L. Khawbung le Upa Zardamlien Traite. Reverend Kama Memorial Prayer Home Vawngzawla mi kha building lien dan chu feet 45, a sei dan a khang 25. Bawl ṭanna hun 19 March 2016, foundation lungphumtu Reverend Doctor L. S. Khawbung. Prayer Home hawngna tarik ni 7 December 2016, hawngtu Reverend Doctor H. Thiek. Prayer Home hi, a prayer home chau ni lovin choka khawm bawlin a um a. Choka hi 20 into 12, feet 20 le feet 12 a lien a nih. Bathroom le toilet khawm a um a nih. 2018 foundation phumtu hi Upa Ropuithang a ni a. Reverend Kama Memorial Prayer Home le choka toilet hai popo sengsona 322,230 a nih. Centenary Building, Hmarkhawlien. Building lien dan 60 into 45 a nih. Sawnga bawl thei dinga ri ruong a na. Foundation phum ni hi tarik ni 3 April 2018. Foundation phumtu hi Reverend Doctor H. Thiek. Sengso popo, approximate nuoi 47. Chun special contribution a tlangpui a lien lien ei la hang inkhat a nih. Upa V L Roda cheng 1,30,000. Pi Lalhranpek, wife of Upa Helien, iron quintal 10. Doctor Sangkim le Doctor Remkung, 10 bundles of tin. Ama hi hi lai Kama Memorial Prayer Home-a mi a nih. Pu Zosunthang Hmar, MAC, Zinambil, ama inthawk hin a hmun zawl, prayer home zawl khi JCB hmangin tlawmngaina a mi suo pek a. Pu Ngamrothang, EM, cash le Kama Memorial Prayer Home hawng ni hin ruoi a mi ṭhe pek. Pu Chetia le Pu Lalhmarthang main gate le fencing maw an mi phur pek a. New Zo RPCI, ita 2,000 brick. Upa Zardamlien building paint hai. Upa Zawlkhawmlien thik cement bag 10. Upa Lalmawithang 550 brick. Upa Zawlungkam quintal 1 iron. Chuti lova mi 30 le, tuta ka ti hmai thang lovin mi 37 hin tlawmngaiin cash le in kind-in thilpek an hung inhlan bawk a nih. Chun Vangzawl Lakhipur Ngaibantlang Presbytery sunga pastor le mission thawktuhaiin an thla khat hlaw an donate a nih. Ropui hle a nih. Reverend Doctor L S Khawbung hi Gospel Centenary-a a bul mi chan pektu a na. Tha le zung, appeal hai, letter hai siemin special donation dinghai iengkim hma mi la pekin Presbytery pathum sunga ramhai mi fang pek a. Ama hin sin ropui takin hieng ei inhai le ei vawisuna inhmang theinahai khawm hi a tumtu a nih ti ei tarlang bawk a nih. Village a bikin local tieng panga Vawngzawl local kohran a ṭul anga prayer home bawlnaa thahai senga tlawmngaina nasa tak insuo an ni bawk a nih. Chun Centenary Building Hmarkhawlien-a bawla um khawm hi mistiri hai ṭhangpuitu, ṭhangpuina sin nasa taka thawtu chu Hmarkhawlien PCI le Lakhipur Presbytery sunga mihai an nih. Chun work supervise thawtu Reverend, sorry, Upa V L Roda le Pu Fimliensang an nih. Prayer home building construction thua hmalatu Upa Zardamlien, Secretary le Reverend L Khawbung, Treasurer, hienghai hi mawphurna an lak a, an mawphurna hi vawisun ni chen hin ei thil tum le ei beisei, ieng dinga hi laia building hi, Gospel Centenary Building ei bawl am ei ti chun, hi hi sawngaiin ama le ama an bawl ding, ground floor ei thaw ta, hostel-in commercial purpose-a thaw a ni leiin, Presbytery pathum hin sum hnar ei nei a nih. Sum hnar hi ei nei a, 50 bawl zo theiin ama le ama an bawl tung ding a nih. A thei phawt chun hostel hai thawin, chu chun, chu hma met chun, ei unauhai hin anni khawm tlawmngaiin, chu chun a ke le rohai khawm lang phawt inbiek felna um ding a nih. Biekin an bawl zing leiin, hall sung salang hlung an ta, khawm chu a fee neiin, khawm an umin, anni khawmin an lo hmang ding a nih. Chuong a ni leiin, commercial ropui tak el, Centenary hun bia Lalpan thil ropui mi thaw pek, Lalpan ropuina chang raw se. Secretary inthawkin Gospel Centenary vawisun chena ei hmalakna, Centenary Committee hmalaknahai report a hang nei kha a fel tawk hle a, a chunga ei lawm tak zet a nih. Tuta ei hun hmang ding hi souvenir le lekhabu tlangzarna ti a nih a. Hi tlangzartu dingin Reverend Emmanuel Ralsun, Moderator, Cachar Hill Tribe Synod PCI a ni ding a nih a. Amain a tlangzar zo chiah editor, souvenir editor-a mi Pu L Sawmvel Zatein a thu tlangpui hlawmte a suklang ding a nih. Chu chu ama a lo inring lawk theina dinga ei hang hril ni sien la. Chun a hming record suol pal amani ding ei secretary khan Pro Pastor Lawrence S Khawzawl ti kha, zani zana khan Florence ti ngatin a hung lam el kha, a thei a ni chun record kha siem ṭhat thei ni sien la. Florence ti hi chu nuhmei hming tieng a nia. Chuleiin chun Lawrence S Khawzawl kha, ama kha joint editor-a mi kha a nih. A lekhabu ei hmu pha le, a hming indik tak kha ei hmu ding a nih. Le tuhin souvenir le lekhabu tlangzarna hun hmang dingin Reverend Emmanuel Ralsun ei ko ei tih. Le, hi ei centenary lawmna chanvo hlu tak poimaw tak mi petu bikin hi centenary committee hai chunga lawmthu kan hril ni sien la. Le hun sawt khawm hang hmang tum naw ngei ta. Vawisuna hi centenary souvenir le lekhabu pahni ei release ding hai hi pakhat Christian mi ropui hai chanchin ti hi Pu Thatkhum Hmar a ziek a nih, ama hi ni lai um am aw, voituk a thi ta maw? Aw. A nuhmei a hung am aw? Nakie ta mi kan don khan a la dam an ti a. An nute la um am? A hung na maw? Aw, chun pakhat Quo Vadis ti hi Pu V L Mawia Buhril Muolhoi ziek a nih, an nu kha, Tirut kha hungin ka hriet a. A hung chun mi hang ngir pek sien la ṭhang a ti. A umna hmuna. Aw, a ṭha lawm. Awle hi, tuta ṭum centenary ei hmangna, lekhabu iemani zat hai centenary hriet zingna dingin buotsai ni sien la ti kha, ti rinrirungna kha chu um a. Amiruokchu sum le pai le thil dang dang hai lei le, ei hriet a hi hripui inleng lei le, ti ang zanin um thei ta naw sien la khawm hi, vawisun lekhabu souvenir le lekhabu ropui tak tak pahni hang tlangzar ding ei neina chunga hin lawm um ei ti a. Ei lawmthu Pathien kuoma ei hang hril nawk ni sien la. Awle hi lekhabu hai hi, lekhabu pahni le souvenir hi, Lalpa ropuina dingin le tulai hi centenary hmangtuhai po poin Pathien ropuizie, Pathien mi hmangaizie ei hriet thar pei theina dingin kei Pastor Emmanuel Ralsun hin Pa, Naupa, Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Awle, hmasa takin hi Chanchin Ṭha Mellung ti souvenir pakhatna a nih a. Pahnina Christian mi ropuihai chanchin ti ni bawk a. Chun hi a pathumna Quo Vadis ti a nih. Le hi ngai hi Lalpain a ropuina dingin mal mi sawm pek raw se. Amen. Le hun ka hmang zo ni sien la. Sawm zel. Awle, Jubilee souvenir, Centenary souvenir tlangzarna le chun lekhabu pahni dang tlangzarna hun ei hang hmang zo ta a, lawmum ei hang ti hle a. Tuhin chu chu thukhawchang hun tawite hrilna nei dingin Pu L Sawmvel Zate a hun la dingin ei hang ko nawn nawk a nih. A hmasa takin, ei Centenary, Joint Gospel Centenary Editorial Board aiin chibai. Vawisun tu kan ei hotuhai an suklang a. Hi a tir chun, iengtin am ei hmang ding aw ti hai kha ngaituona tam tak ei seng reng a. Lekhabu kha, Covid le Kristien ruokpuihai chanchin kha insuo sa ngei ni sien la ti kha a ni leiin. Tuta Kristien ruokpuihai chanchin ti tak hi Pu Thatkhum Hmar a nih a, ama hi a la khawmtu a nih a. Ama hi Agriculture Inspector-in a lo fam ta. A thi hnungin a hre zingna ding a nih. A nuhmei zawl siem a na, a hung thei naw zing ta rei ta. Chun Covid khan a kikan lam bawk khan, Covid hi chu Rialmawia Buhril. Mi tam tak chun ei hriet ta naw ding a na, ei Pastor Reverend Emmanuel Ralsun a nu sangpa, ei lai a pieng nghe nghe a nih. Chuleiin Lakhipur Presbytery ngaina nawk zo ro. Chun ei ti ang khan Centenary amanih, Jubilee ei ti amanih, Silver ei ti amanih, Golden Jubilee ei ti. Centenary ei suo rawp a. Mi ṭhen tam tak chu lungawi lo an um a. Hi hi inla um khawp el a. Keini kum 100 sunga chanchin chu editorial board hai hi kei upa pawl tak ni ding ka na. Iengtin am kum 100 sunga mi chu ziek kan ta. Ngaituo um tak a nih. Chuleiin kum 100 sunga mi chu ziek harsa tak el a nih. Amiruokchu keini hin kan ziek vawng a ni naw ti hi inhriet kan nuom a. Ṭhen tam tak chun editor pa a ni, joint editor pa a ni, chairman pa a ni, an maw se ta, ka hming a um na, i ziek ding naw ti hai kan inla bek bek a. Chuleiin keinin kan thu thua kan ziek kan ni chau a nih. Hung ziek ro ei ti hai, a source hung la tu dinga ei ti hai kha, an hung lak khawm an sung hai dam, an nauhai la dam dam. Chuong bawk chun, hieng an tu le te la dam hai, an thlan lung dam hai kha kan zawng khawm a. Chuong chun bel rem khan tam tak a um a. Hi hi lekhabu hi tiem ngei ngei ding ka inchah cheu a nih. A san chu kum 100 sunga 1921 zan zan kha mi pastor pa hmu mana hril a hril ta tho a. Kum 100 sunga chanchin chu hi hin a um el thei chu ropui tak a nih. I la hriet ngai naw, kei hung ka la hriet ngai naw, ka pa pa an tawka upa hai khawm an chanchin ei sui. Tuna tlangpuiin a dam hai chanchin ei sui naw ti hi inhriet ka nuom a. A lo thi ta hai mani le retire hai, missionary tieng panga sin thawtu mani, pastor khawm tirko hai reng reng kha la thawk zing hai chu an chanchin ei sui naw a. Ana chu pastor hai chu an hming hai le an qualification mani chu tarlang a nih. Chuong hai khawm chu ziek hmal pai khawm a lo mal thei, telephone hi a sang ten, voi sang ten kan rawp a. Mobile hi kan zawng khawm a nih a. Chun kohran upa, thei tawpin kum 100 sunga kohran upa chu zawng dawkan tak an ta. Hmarkhawlien la upa pawl tak Pu Lienthum hi nasa takin ka rawn a, ama khawm a pieng hman ta. Chuleiin harsa ti ve tho. Record kha ei lo nei lem a. Amiruokchu chuong lai chun Vawngzawl Presbytery hi felna tak an lo nei, record an lo nei ṭha. Anni hi awlsam deuin ei khel dawk zung zung thei a. Eini Lakhipur Presbytery hi chu record thei lo nei ṭha naw lei. Oral ang khan thei ang tawk tawk ei sui a. Ei kohran mi kher kher khawm ni chuong naw. Ei kohran a kohran upa mani a sawm hai khawm ni sien la ei ziek tho. Chuong chu ei mana kum 100 sunga centenary ta lei ziek ka tuk ṭhat. Chuong bawk chun pastor khawm ei kohran ni lo insuo a inti thei ni lo. Centenarian lei khan Presbyterian a Baptist ma chang mani pieng mani pastor ma sin ei ziek tho. Chuleiin chuong hai po po khawm chu inhriet thiem ka nuom a. Nakie pastor hai mani editorial board hai kha hang maw si der kha. Thil awlsam tak a ni leiin, ei zuk hril sa ngai ni sien la. Lungngai khawm kha tam tak a um a, puai kha ni la, in hriet pha naw, kei ka hriet pha naw, mi lung tam tak lungphun hai a um a nih. Inthlang lienna khawp hrietna tieng panga ti nei ti a um a nih. Hang en in ta, hang tiem in ta ka ti zo in ti ring a nih. Chu chun la ngei ngei ding. A rek chu hang hril nawk ei tih. Quo Vadis hi a bu sa rak lo a nih. Inphan bek bek chuong lo a nih. 300 chu ei hang tina hi. 300-a ei lak seng dingin a rek kan hang siem a. Quo Vadis. Khawm tlawmngai taka inchawi ding kan ti a. Chu ti mi ropuihai hi 250. Ei inchawk ngei ngei ding. A rengin kan en a, a nung le kan cheu vong chun kan mitthli tla ni kei ding. A rengin kan mitthli naw naw kan cheu vong. Kan mitthli suk tla kan mi na han ram thim an lo thaw zie. A rapthlak ka ti ta lo. Inchawk ngei ngei ro kan hi. Chun a hi, 150 ei ti ni kha. A man tak chu 150 chu. Ana chu vawisuna ding chin. Hmun dang a ni ta lo, vawisun chu a hawng ni, tlangzar ni, a ṭhenin tlangzar an ti a. Tlangzar an nawh hma pang ni. Tlangzar a nih. Ei tlangzar ni a ni leiin, 150 kha, 120. Inchawk sup sup ding a na, hang zawr an tih. Chu ka hril sa ni bawk sien la, chuleiin chun vawisun hin, ei centenary chungchang thua, ei souvenir chungchang thua hin, ngaituona sawt khawp el a ṭhen chun ka hung chuong sien la hung ti, ka hung chuong naw pal sien ti ang ta kha thil um thei a na. Inphalam hung um a, keinin kan thaw khawm an chuong a, chanchin kan lak khawm vong a, an sunghai chanchin dang ṭhen ṭhen hung ziek a, chu chu a record kan sie thei a nih. Editor pa in tum a lung chu, a ni thei chuong a, ti chu a tlangpui a, hei ni chu, ni hril la maw, hei hriet tawk tawk lem, ni rawh se ka lawm e. Le, ei lekhabu chanchinhai tlangpui introduction a hung pek ei tiem pha le, chieng nawk zuolin ei hriet ding a nih a. Hi thei a ni chun souvenir tuta hung zawr zing kha, la seng dingin a tharin ei hang fiel nawk ni sien la. Tuhin hun poimaw tak pakhat ei hang nei nawk ding a nih a. Chibai bukna, greetings, Synod, Cachar Hill Tribe Synod Executive Secretary Reverend Somnath Upadhyay inthokin chu chu chibai bukna thu chu ei ngaithlak ding a nih. Eini lai vawisun hin ei Synod-a hotu takhai, ei Gospel Centenary hmangna an mi ṭhang pek hi ei vang nei hle a nih ti hi a tharin mipuiin ei hriet dingin ei hang hril sa ni sien la. We are very fortunate and feel happy to have the Executive Secretary of Cachar Hill Tribe Synod, Reverend Somnath Upadhyay, with us on this auspicious occasion. Now, may I invite him to give a greetings to us. Awle, ei hun bawk chu chunga lawmthu ni sien la. Vawisun hin kei Reverend Somnath Upadhyay, Executive Secretary, Cachar Hill Tribe Synod, Reverend Emmanuel Ralsum, who is in picture la, Moderator, Cachar Hill Tribe Synod, le Reverend David L. Chollu, Senior Secretary, Cachar Hill Tribe Synod. Vawisun hin Cachar Hill Tribe Synod aiin ei Lalpa Isu Krista hmingin hi Gospel Centenary hmangtu po po chibai kan hung buk cheu. Lalpan a hming ropuina dingin malsawmin thawi pei raw se cheu. Synod a inthokin hi thil ropui tak, Pathien thu ropui tak hung hlan a um a. Lungsi takin ei chairman hung lak pei seng la ṭha ka ti. Mi, Lalpan ropuina chang raw se. Ale, ka hung pak raw se. Ale, Pathien thucha ei ngaithlak ding an ta, ei hun ang fe pei ei ta. Souvenir hung zawr zing a, thei ang angin, thei a ni chun Pathien thucha ei ngaithlak hmain a hall sunga inpek kha hang zo thei ni hram sien la ti kha ei ditsak dan hang ni sien la. Vawisun hin inhmelhriettirna ti hi ei nei a ṭul kher naw khawmin, ei missionary anni hai zara vawisun chen, annin chanchin ṭha an mi hung inthlunna zara hung tlung thei ei ni a. Chuleiin chun a sungkuo la damhai hang inngirtirna hi hang nei inla ei nuom a. Reverend Kama le Reverend HB Kambung le Reverend Tlurpu, ama inthoka a kau thlak a tu el khawm ni inla, vawisun hin ei ni laia um an um a ni chun hang inngirtir inla ei hang nuom a, chu chu hun chu tlawmte la hang hmang ei tih. Reverend Kama a sungkuohai laia mi pakhat bek ei um a ni chun lo ngir hai sien la, ei hriet angin a bikin a naupa Reverend Doctor H Thrik ei ni laia um a, ama ti lo a tuhai chena a um ei um a ni chun ei ni laiin vawisun hin mi hang ngir pek hai sien la lo um reng a tih. Aw, sak tieng khin Pi Lalhlimpui le Reverend Lalruthar hai an um a, hi taka hin Pathien ropuina dingin ei kut la hang ve ei tih. Lawm a um, ṭhung pek hai sien la. Reverend HB Kambung, a sung le kuo, a tu le te hnaihai po po vawisun hang ngir dingin ei hang phut a nih. Reverend HB Kambung. Aw, saw tieng sawn mi pali vel an um a, hin ei pastor. Aw, khi tieng khin. Aw, khi dei hi maw. Pathien ropuina dingin ei kut la hang ben nawk ei tih. Hallelujah. Pathien ropui raw se. Reverend Tlurpu, a sung le kuohai. Aw, Pu Zawltulen, Reverend Lalhuplin Hmar le, aw, Pu Tingpanga, Pi Ṭhatzinghai, Pu Ropui, Upa Ropui, le lawm a um tak zet el, ei kut la hang ben nawk ei tih. Le Pathienin ropuina chang raw se, anni hai zara vawisun hin nang le kei, ei ṭhuoitu rinumna tam tak pal tlanga rawng lo bawltuhai zarin vawisun hin hi taka hin ei um thei a, Gospel Centenary ei lawm thei a nih ti hi a tharin ei lungrila hang hre thar nawk inla ei nuom tak zet el a nih. Quo Vadis le Kristien mi ropuihai chanchin ti kha Presbytery Office tina inchawk theiin ei sem ding a nih a, chu chu mi tinin ngaiven dingin, aw, reception office-a hun sie ding a nih. Chu chu mi tinin hung tlan khawmtuhai po poin nakie ta ei infielna kha, ei puong ta kha, puong ta sa kha a nih a, ei hang puong nawn naw ni sien la. Tuhin Pathien thucha ngaithlakna ei hang nei ding a nih a, ṭhahnem ngai takin Pathien thuchah ngaithla dingin ei hang infiel a. Reverend L Khawbung, Chairman, Gospel Centenary Committee, Vawngzawl Lakhipur and Ngaibantlang Presbytery. Hun hlu tak chang dingin tuhin ei hang ko a nih. Hun hmasa taka Lalpa Isu Krista hmingin in rengin chibai ei buk cheu a nih. Lalpan malsawmna thar tak dawng dingin umpui sien la cheu, in fe nawk tieng, in ṭin nawk tieng huna khawm Lalpa rawngbawl dinga in inbuotsai pei dingin ditsakna hun hmasa taka ka hang inhlan cheu ni sien la. Kum 1998 vel kha niin ka hriet a, ka hril suol a ni chun, hang sukdik dan ding kha lang um pei a ta. Muolhoi Presbyterian Kohrana Synod inkhawmpui a um lai khan Reverend Zathanga Ngirsim, ama kha ei Executive Secretary a nih a, lawmthu hrilna a nei lai khan, tuta ṭuma ei Synod chu an fu a nih a ti a, in la hriet zing am, mi tam takin in la hriet khawm ka ring a. Chutaka a hrilna san tak el chu, hieng ang hin biekin voi tieng panga khan ṭhalaihai an ngaituona lungrilhai khawm kha a lo ṭha hlein ka hriet a. Hieng ruol vel hi thil inkuol kha an siem a. Chutaka chun hnam tin puon kha an hang siem, par ang deu hlekin an hang siem a. A ṭha a mawi em emin ka hang hriet a. Hnam tin Synod ei nina inentirna kha a ni taka an thil tum chu. Khang laia ṭhalaihai kha ngaituona lungril mawi tak fel tak an hang nei niin ka ngaituo hlak a, hieng Pu Thara hai rawi hi, thil thaw hi, an ngaituonahai hi a hang ṭha thei a. Chu lai thu chu ka lungrilin ka hriet suok a. Tuta ṭuma hi centenary lawmna ding chungchang thua hin ka ngaituona khel tieng daia mipui khawm ei fe khawm ṭha a. A hall tinreng le thil umziehai hi ka hang thlir vel chun ropui hi ka ti taluo a. Ei thaw fuk char char de aw ti hi ngaituona a mi nei tir naw thei naw a nih. Chuleiin chun, a bik takin Lakhipur Presbytery chunga hin lawmthu hril seng lo ei bat tak zet a nih ti hi ka hang hriet a. Hi sum le pai khawm, general tieng ti ngei ti, Presbytery pathum inzawma sum le pai ei ṭhangpui chu nuoi khat vel ei ṭhangpui thei ṭawk a, a bang po kha chu Presbytery maw an hang phur a nih ti hi vawisun hin theinghil naw ngei ta. Hi a hall hang en unla, souvenir kha ei lo tiem a ni khan chu ka thuhril kha mumal naw ding a nih a. Lang si hram ei ta, ti ka thuhril tieng pang kha maw, lang ngaiven met inla ka hang ngen cheu ni raw se. Hi tuta ka hang hril ang chun a hall ropui dan hi ei hang hmu seng a. Sum le pai chungchang thu chau ni lovin, tha le zung khawm, ngaituona khawm ieng chen am an seng ding ti hi ka thlir a. Chutaka chun sum tam tak a poimaw a nih, a ngai a nih ti hi hieng ang hung hlawtlingna ding chun ti hi hang hriet theina um a. Tulai entirna dingin ei ruzi ni khat tha hi cheng 500 khawmin lo hisap ta inla. A bawlna le hieng ang sinei thawnahai po po a hin sum ieng, tha ieng zam a lut ding. Chuong ang vel chu sum hang inchangtir ta inla chu a nuoi tel kha a ngai ding a nih, a hung suok ding a nih tiin a ngaituo theina um bawk a ni chu. Chu chu lei chun Lakhipur Presbytery chunga hin nasa takin lawm um ka hang ti a, chu chu chairman ka nina inthawka lawmthu ka hang hril naw thei naw niin ka hriet a, nakie hotu danghaiin lawmthu hrilna kha chu kan limin an la hang nei ding lo ni sien la khawm, chu chu ka hang hril naw thei naw a nih. Chun vawisuna ka thuhril dan ding hi chu, iengtin am ei hang hril ding, zani zan khawm khan history am ei ti ta ding, khang khan ei hang ngaithlak a, lawmum ei ti em em el a, ei hang inpak a, thuhriltu khawm a memory lang ṭhat zie hai, thil hnung kum tam tak liem ta a thil hai hang la khawmin, zani khan a hang hril a, a paper a, a thuziek kha iengtin am a nih, lekhabu haia hang zawng suok nek han zawng suok ta sa dam kha hang sutin hang insem dar thei la chu a va ṭha awm de aw ti kha ka ngaituona a um a. Chun hi zan tieng ei hotupa Pu Rovin thu a hril nawk ding a nih a. A hmaa kan titina hril chu Pathien thu bek bek a sermon tieng pang khawm ni naw ni, kohran chanchin hai kha ka hang hril nuom a, thu thar tam tak el lekhabua ka tiem suok hai a um a ti thu a hril bawk a, chu chu zan tieng hin ei rengin kohran chanchin hak ṭeu dingin lo inbuotsai ei ta. Chutaka chun ka hang belsa nuom pakhat chu hi Pu Ro a lekhabu ziek Presbyterian Kohran Chanchin ti kha Hoover Reception Office-a khawm khun a copy la um a. A lekhabu insa dan hai dam ngaituo le a ziek sawlna, ngaituo sawlna, a tha le zung a seng hai ngaituo chun man tlawm tia ei inchawk a nih tina kha niin ka ngaituo hlak a. Chuleiin chun a copy nei lova hang um kha chu thil awmin ka hriet nawh. Presbyterian Kohran a hung inṭana inthawka a hung inṭhang lien pei dan le vawisun chena thil umhai khawm belsain a hang um a. Chuleiin chun kohran chanchin hi Pathien thu ringna kawnga ei innghatna chu kohran chanchin hi a pakhatna ve a nih. Kohran hmasahai khan iengtin am an lo thaw hlak a ti kha ei innghatna a ni leiin kohran chanchin hriet naw chun kohran hi tlun tak le fel takin a fe thei nawh ti hi ngar deu hlekin hang inhril inla khawm thil indik a nih ti chu vawituk huna hin ka hang hril a. Chuleiin chun a copy zani khawm an hung phur sa a, khulai khun a um bawk a, hieng lai vel hmun a hma khawm khan an hung thawn ta a, inchawk zohai khawm lo ni ta mei a ta, chu chu Christian mawphurna ni ta nga ta Presbytery Office-a, chu chu leiin chun vawisun ama aiawin vawisun ei ditsakna khawm ni bawk si khan, hi a lekhabu chungchang thua ei hang hril nawn nawk a nih. Le vawituk chu tuta ka hang hril angin, note ang deuin ka hang siem a, ei secretary khawm khan iemani tawkhai a hung hril ta tho khawmin, la hang hril nawn nawk khawm chu ka hang nuom tho a. Vawisuna Pathien thu ei innghatna ding ei thupui tak el chu chanchin ṭha ti a ni tawp el a nih. Chu chanchin ṭha innghatna dinga Bible chang lo thlang chu Rom bung 1 chang 16-na kha a ni a, chu chu la hang ngaithla fak inla ei hang duh a nih. Rom bung 1 chang 16-na Pathien thu lo hang ngaithla ngei ei tiu. Chanchin ṭha hi kan zapui si nawh. Tukhawm a ring taphawthai sandamna dinga Pathien thilthawtheina a ni si a. Chanchin ṭha hi kan zapui naw a nih ti chu Paula chun. Chanchin ṭha hi ni chu ei puong ngam rak naw a chu Paula chun kan zapui naw a nih. Mi tam tak ta dinga Pathien sandamna kha a ring taphawthai sandamna a ni a, thilthawtheina khawm a ni a, a ti a nih. Chanchin ṭha bo chu thilthawtheina iengkhawm ei kawl nawh ti nang khan vawisun hin ngaituo ngei ta. Chun hi Christmas boruokhai khawm a hung hnai met met ta, ei lungril ngaituona Bethlehem tienghai khawm ei hang invak rut rut changhai khawm a um tang a ta. Luka bung 2 chang 10 thu hi lang tiem nawk ei tih. Nisienlakhawm vantirko chun an kuoma, "Ṭi naw unla, ngai ro, mi tin ta ding chanchin ṭha lawmum bek bek ka hung intlun cheu a nih. Vawisun hin in ta dingin David khuoa sandamtu a pieng ta, Lal Krista chu." Chu chu vawituka Pathien thu ei hang dit sa lo ni sien la, chanchin ṭha lawmum bek bek el ka hung intlun cheu a nih, a ti a nih. Chuong thuhai chu vawituk huna hin ei hang innghatna hun tam tak el hang tiem ding khawm chu um a ta, chuong pahnihai chu hang ngaithlain, ei hang innghatna dinga ei hang tiem suok lo ni sien la. Le vawituk hin tuta ka hang hril ang khan ka thuhril ding hi buk thumin ṭhe ka nuom a. A pakhatna dinga chun, tuta secretary report hai kha tlawm ti ti a hung kop tho de khawmin, tlangpui thu report zawng chu ni lovin, ka hang ngaituona chungchang thuhai tlawm zawng lang vel sa lang. Chun a pahnina dinga chun Jubilee ei ti hi, entirna dingin Silver Jubilee ei ti, Golden Jubilee, Diamond, Platinum ei ti hi Centenary Jubilee ei hmang a nih a. Chu chu lei chun Jubilee chungchang thu hi iengtin am ei ngaituona lo um rak hlak reng reng ti kha a tlawm zawng hang thlir met inla, chu zoa chun a tawpna taka ei thupui chanchin ṭha ei ti hin tlawm ti hung khar inla ti ka nuom bawk a nih. A reng chun ei hang hril po po hi chanchin ṭha hang ni vawng a ta, chanchin ṭha lei a ni vawng ding a nih ti ruok kha chu ei hang hril thei a nih. Vawituk hin ei hriet seng ta, ei ram, Assam ram sung ti ngei ti Hmar ṭawng hmangtuhai ti bik inla, chuongchun chanchin ṭha, Krista chanchin ṭha hung phur luttu hmasa tak chu 1921-a a hung lut a nih ti kha ei hang hriet a. Chu missionary hai khawm nakie va ei ngaithlak ang khan Reverend Kama, Reverend S.B. Kambung le Reverend Turpu hai pathum hi ei ram sunga hmasa taka hung luttuhai chu an nih. Chu hnunga chun Mizoram tieng dam an hung lut a, khang khan ram sunga mihai khawm tam tak el chanchin ṭha hril darin an invak sup sup a. Chuongchun hi lai Assam ram sung, Cachar le North Cachar Hills-a Hmar tlawm tihai chun hun sawt naw ti sungin chanchin ṭha an lo pawm vawng ta a, tuhin chu 100-a 100 Kristien ei ni ta. Zani khan ka hril ta a, saw kan sungkuo maichama khawm. Hi lai kuma Cherra Center kan hang sir zoa zingkar khan ei unau Zeme pathum an hung a, kan hang holim. Nangni hi chu kawng iengkima hin in advance a, lekha thiemna tieng panga khawm ni raw se, chun thlarau tieng pang hringnun khawm lo ni sien la, keini chu 100-a 50 hi kan la ni a, tiin an hril a. Hang ngai in veng veng unla, khang khan 100-a 50 tu chauha an la hang ni khan chu chu an la rik hle ni ti kha hriet thei um a. Kohran chanchin, ei ram kohran chanchin hmasa tieng pang ei thlir chun, anni Zeme hai hi ringtu hmasa tak Pu Dituing, Malangpa mi a nih ti hai khawm ei hriet a. Hi centenary hmang dinga committee nei hmasa tienga khan chu anni khawm ko ei ta, memento hai khawm siem ei ta, ei ti ni kha. Chu chu anni ringtu hmasa tak hai kha tuhin 100-a 50 vel ring nawtu an la um a nih. Chuleiin chun an rik a, ei ṭhangpui an ngai a nih ti hi vawituk huna hin ei hang belsa nghal lo ni sien la. Le chuong chun, 1921 kha chanchin ṭha hung lutna ni lei khan, 1971 khan Golden Jubilee ei hmang a. Silver Jubilee ruok chu 1946 vel kha a ni ding a nih a, amiruokchu Silver Jubilee ti zawnga ei hmangna ruok chu vawisun huna hin ei hriet ta naw a, report khawm ei hmuna la um chuong nawh. Chuong lai chun hi ei hotuhai, Pu Rohai rawi khawm high school an fe lai hai hung ning a ta, chuleiin chun mu le mal kha tak tak chun a hang hmu a la um naw a nih ti chu hang hriet theiin a um a nih. Chutaka chun 1971 khan Golden Jubilee ei hang hmang a. Kha ṭum khan keini khawm tleirawlte chau kan la ni lei khan, hriet chu ka hriet met met ta tho a. Tirem Muolkawia kan um lai, hminga ka pa kha kohran upa a nina lei khan kha kum khan Christmas khawm kan tuola innghatin chu Jubilee program khawm chu kan tuola um a. Ka la theinghil thei naw. Hi ei upa Lalkhuplien ni awm takin ka hriet a, Muolhoia inthoka hi Golden Jubilee hla phuok inelna hai khawm kha um kha, khang khawm kha ka lo hriet ta tho a, tleirawl ei hang ni ta bawk le. Chu laia Jubilee hla hi ei hotupa Pu Roin a phuok, vawisun zani hun hai khawm hin le, hi hla hi ka theinghil thei naw a. Ram thim ram ṭawl thlaler inchang ta hnung, singmit inrautla invaina hmuna, siemtu inhila nun khuo hmang zovin, aw hraichawi tin mual an liem laiin, van hmangaina inzam vel chun a fang ve le, ei tlang ram, ram lungmawl, ram lungsiet um, tiin a phuok hi. Vawisun hun hai khawm hin ka ngaituona lungrila hin a tawp thei. Kha hla kha hi kan ina chun kan hang inchuk a, hla pawl zawng bek bek khawm a ni nawh. Hla thar a ni lei khan zan tieng kan sak nghe nghe niin ka hriet a. Chuleiin chun chuong thuhai khawm chu ram tin ngaituona hin a zuk fang vel a. Chuleiin chun vawisun hi centenary hang lawmna chungchang thaw hin ram tin a hung lut naw thei naw a nih. 1996 khan Platinum Jubilee ei hmang nawk a. Chutaka chun a Platinum Jubilee hieng anga mipui fe khawma, ni khat ni hni thil thu ringawt ni lovin, inbawl inla ti kha committee-in joint bawk Presbytery pathum inkawpin ei lo ngaituo a. Chutaka chun hun le hma hai khawm ei nei nawh. Amiruokchu hi ei hotupa Mama, ama hi a bul mi ṭan pektu a ni rawp hlak ang khan, ama hin a ram lailung tak el, a dikna lai tak el, zawr suma hang thaw chun nuoi tel, khang lai huna khawm khan a ni tho ta ding tu le hin chu iengzatin am a zawr thei ta ding chu hmun chu a pek a. Amiruokchu mipui tieng panga inpekna kha a tlawm a ti ngei ti. Ama inpekna ang khang ning pe thei inla chu ei plan le ei thil tum ang takin inkhawm ropui takin ei bawl suok thei ding a nih a. Amiruokchu mipui inpekna kha hung tlawm ta a. Chu hring chun iemani chen ei hang bawl hnunga khan, khang khan tosanin a hung um ta a. Chutaka chun Ngaibantlang Presbytery Office nghak dinga kohran Presbytery-in a rel hnunga kang ṭhung kha khang enin lungnat um hi ka ti em em el a, a san chu vawk sa zawr dinga an hang lak khawm khawlai laia inthawk amani an hung chawi khawm hai kha, a umna ding khan an siem ta a. Vawk ek ngat khan a si bel ta a. Chu chau chu ni lovin inzunna in an hang hmang nawh. Khang an lungril khan a naw thei nawh. Chu chu lei chun Centenary sum tlawm ti le Ngaibantlang Presbytery 150,000 vel min puk tir unla, ei in hi iemani chen hi chu ei hang fe pei naw chun ei mualpho taluo a nih. Pathien khawm ei sukmualpho a nih ka ti a, anniin lawm takin Ngaibantlang Presbytery chun 150,000 an mi hung inpuk tir a. Chu chu sumhai hmang chun, chuong chun ei hang bawl a, tuhin chu ei plan angin zo naw inla khawm, chuong chun ei hang zo thei hram hram a nih ti kha vawisun hin ngaituo ngei ta. Chutaka chun hi Gospel Centenary kum 100-na a lo tling ta ding a ni lei hin tiin 2011 khan a thu kha Ngaibantlang Presbytery-a ṭanin a um a. Chutaka chun Presbytery session-a chun hi ei pu hi ka hril pek a, nang right person i ni, saphai ti dan angin, chuleiin chun nangin hung ṭan la, ei hung tlang ding tiin ka hril a. Nangin hung hril lem ta la mi ti a, khang khan a thu khawm hi kei hang ti chu a mawi chi naw ding a na, a hung hril suoktu chu ka ni a. Khang khan ei hang fe pei a, Joint Presbytery-a peng ei ti ve hang ti a, khang khan ei hang pek pei a, ei ngaituona lungrilhai um peiin 2011 khan, tarik 12 October khan a committee hmasa tak chu hi Hmarkhawlien kohran Sawva tuta South tienga ei biekin a sawn nei a ni a, a hmun tak khawm, committee hmun tak khawm tuta Sunday School Hall saw a nih ti ei hriet a nih. Chutaka chun Centenary Committee hai chau ni lovin, Joint Presbytery Meet-a mihai khawm ei fiel sa, chutaka inhmu khawm po, official taka hming ziek hai chu 30 ei tling phak a. Chuongchun committee chu ei hang ṭan ta a, chairman tak khawmin hi Reverend Doctor H. Thek hi ei hmang a, secretary dingin Reverend Emmanuel Ralsun ei hang hmang a nih ti kha ei hang hriet a nih. Chutaka chun committee-in ei ri rung dana chun nuoi 60 vel hi hang la khawm thei inla, hieng ang centenary hmang ta hin chu iem a ni tiin a hriet zingna hi chu pui tham tak el hang nei thei inla tiin a ngaituo a. Chutaka chun nuoi 60 budget-in a siem a. Tulaia thaw dinga a hril chu hi Reverend Kama Memorial Prayer Home Vungzawla bawl ding ni sien la. Chu khela chun Hmarkhawliena khin Gospel Centenary zingkara ei hawng kha, kha kha ni bawk sien la tiin a hril a. Chu baka chun Thuthlung Thar Bible hi iengtin amani ei nei thei dan ding, commentary hi, a hrilfie bu hi, ti kha ngaituona um a, Thuthlung Thar tienga Bible 27 hi volume pakhata siem a hrilfie bu nei ding ti kha hang ni bawk a. Chun hlabu khawm hi a ṭha naw ti tieng pang ni lovin mi hlabu eini khawm kohran pakhat ve Presbytery pathum chun mihriem 10,000 neka tam ei um laia, ieng leiin am mi inṭawmpui, inṭawmpui ti kha mi ṭhenkhat lungrila khan hung um a, hlabu khawm insuttir ding ti kha ei hang hril tum chu a nih. Amiruokchu ei hang fe, ei hang fe a, khang khan ringne khan sum le paihai khawm hi a hung inlawi tam thei em em naw a. Amiruokchu ei plan bik takin Reverend Kama Memorial Hall, na KY Secretary-in a hril ta ang khan ei hang lungphumna ei hang neiin ei hang bawl ṭan rawk el a, chuongchun nuoi 13 chuong zet el ei hang seng a, tun hi Lakhipur Presbytery-a mi hi tuta ei hang hril zing ang chun bawl hram ni sien la ti kha ei lungrila khan a lang hrat a, ei hang bawl pei a, nuoi 46 chuong met ei hang seng a nih ti kha mipuiin lo hang hriet ngei ta. Chu khela chun vawituk huna hin kang belsa naw thei naw ding chu Pu Raltawnlui Intovate, Muolhoi khuo mi, hi lai Cachar-a sin hung thaw. Ama chungchang thua hin bik takin lawmthuhai khawm ei lang hril ding lo ni de sien la khawm, vawituk mipuiin ei hriet ding chu hi ei in ei hang bawl khi a tira inthawkin ei hang pan a, ama ei hang ruoi a. Khang khan ama khawm ṭhahnem a lo ngai em em el a. Ama khawmin a hriet chieng a, hi in hi chu kei a in, kei khawm ka ṭhang sa tho a ni nawm ti ang zawng ngaituona kha a nei a. Hi engineer pa hin plan estimate hai a siem hin cheng khat el khawm pek a um nawh ti kha vawituk huna hin ei hriet a poimawin ka hriet a. A san chu Hi ama hi ei hriet ta angin Thivakhuong Luonga Reverend Lalnghaklien Tawte, ama tupa kha lo ni leiin ama khawmin ka tang ka nih ti kha a hril ta a lo ni ti kha hang hre bawk ei ta. Vawisun hin ama khawm ei fiel a, amiruokchu hi eini laia hung ṭhang thei naw a, sin dang a nei leiin pawi ti em em el a nih. Iengkhawm ni sien la, a thilthaw ropui tak hi vawisun huna hin theinghil naw ei ta. Sum le pai khawm ei pek a, a lak nuom der naw a nih ti kha thil umzie a ni chu. Chuleiin chun a chunga hin ei lawm em em el a, hi ei in hi 50 vel bawl thei dingin a foundation hi mi phumpui a ni leiin a nghet em em el. Hi a hnuoi tieng panga phum ringawt hi nuoi 20 vel a tling a, a chung tuta ei hang hmu po hin nuoi 20 chuong met met kha ang khan hang sem thei nuom a ni chu. Chuong ang chu a lo ni leiin a chunga hin ei lawm tak zet el. Ei hrat a ni chun tuta inthawkin 50 vel la bawl nawk ei ta, ang khan mihai ta dinga malsawmna tam tak a hung inchang thei ding a nih ti kha ei lungril ei hriet zing dingin ṭhang a ta. Chun hi tlangval Lalrohlu khawm hi a sinthaw ropui tak el ei hmu a, khulai lam khu ama khawmin hi lai a suksan tawm ṭep, tuhin Haflong a um a, ni khat ni khan khu sawm vel le va pan kan nuom a, ama khawmin office tieng hung pan ro a ti a. Kan va fe le Zoom meeting an nei lai tak kha ni, kawta inthawk khan kan inbai bai ve ve a, khang khan kan hung maksan nawk a. Vawisun khawm eini laia ṭhang dingin ei fiel a, a hung ṭhang thei bawk nawh. Chuleiin chun tuta approach road khu einin sum seng khat khawm seng lovin khulai khu approach road a mi siem pek a nih. A ropui em em, hieng thilhai hi theinghil naw ngei ta. Lalpan ei ta dinga thil ropui takhai a mi thaw pek a ni leiin vawisun huna hin ei lawmna an chung hin nasa tak elin ei lawm a nih ti kha ei hang hril ni sien la. Le chu thuhai khawm chun hril ding tam tak el hang um a ta, ei theinghil naw a, kei le lawmthu hrilnahai ei la hang nei ding a ni lei hin la hang hril sunzawm nawk lu ning a ta. Ei thu hril ding chu, chu lai thu chu centenary ei lawm dan dinga ei inbuotsaina chungchang thu chu, chu buk khata ka hang hril naw thei naw a nih. Hminga chairman ei hang nina zara mipui khawm ei hang inhriettirna ning a ta. A pahnina dinga ka hang hril nuom chu ei rama hin tuta Jubilee ei ti hi a tam ta em em el a. Sakhuona thila dam, annawleh sakhuo nawna khawm lo ni sien la, Jubilee ei va ti hi a um neng nung ta a. Chu chu lai thu chu iengtin am Jubilee hi ei ngaituona hin a um reng reng a ni aw. Iengtin am ei hriet reng reng a ti hi vawisun hin zawna ka hang siem naw thei naw a nih. Amiruokchu chu lai thua chun tuta ei hang hril ang khan a sakhuona thil ni lova thil thawna kha chu thuhranin um rak sien la, sakhuona thil le inzawm chun Jubilee ei ti hi iengtin am ei ngaituo reng reng a. Vawisun khawmin Centenary Jubilee ti kha ei hang hmang chu a lo ni a. Le ei hriet dana chun eini ringtuhaiin ei hriet dana chun hi chu Bible-a innghat a ni ti kha Leviticus bung 25 chang 1 chang 17 chen ei hang tiem chun ei hang hmu thei a nih. Chun Jubilee umzie tak el chu a neitu tak le a thawtu tak el chu Israel mipui, Juda mipuihai ta a ni ti kha hang hriet theiin a um a. Kanan rama inthoka an suok, Kanan rama inthoka ti, Aigupta rama inthoka an suok, Kanan rama an lut chen kha, a kum 50-na, an lut hnunga kum 50 chena khan hi hi Jubilee hi an hmang a ni ti kha ei hang hriet a, kum 50-na hi Jubilee tia Bible-a hang ko bik chu a ni ti kha hang hriet thei nuom a nih. Chu chu taka chun chu Jubilee hung suokna bul tak el chu Jobel a ni ti Juda ṭawnga Chu chu umzie chu beram chal ti amanih, annawleh beram ki ti amanih, khang ang tina kha hung ni nge ta. Chu chu Jubilee chu an hmang hlak a nih. A san chu Jubilee beram ki kha tawtawrawta an hmang hlak lei khawm a ni bawk a nih ti chu hang hriet theiin a um a nih. Chuleiin chun Jubilee ei ti hi beram chal ki kha, beram ki kha tawtawrawt anga hmangin hmun tina chu ni chun, chu huna chun an mut vel hlak a nih ti chu ei hang hriet a. Chun a um dan dang pakhat chu nasa taka ri insuo tina khawm kha hung ni thei bawk a ta, khek indur ti nang deu khawmin hang hril ei ti, ei ṭawng hang hriet thei dan ding taka la chun, nasa taka khek ri siem khawm kha Jubel ei va ti chu a hrilfiena a hung ni ding a nih ti hi ei hang hriet a nih. Chutaka chun zalen kuma an puong a, Jubilee kum chu zalen kum a nih ti kha ei hang hriet thei a. Suok amanih, sal amanih, intanghai chu insuo ngei ding an ni a. Rethei leia suoka lo intang ta dam, mani ram le thil nei dam an lo intang tir hlak a. Chuong thilhai po po vel chu, chu Jubilee kuma chun an pek kir nawk hlak a nih, an sukzalen hlak a nih. Mihriem sala an lo manhai khawm an insuo nawk hlak a nih ti kha an ni lo hmang dan chu a nih. Vawisun hin Centenary Jubilee ei lawm a ni a, ei zalen am ti kha ei inngaituo va poimaw lawm lawm de. Ei insunga dam ei zalen am, ei khaw sunga dam, ei Presbytery, ei biel sunga hai dam ei zalen am? Awle mihaiin an mi hmu pei rak naw a ni dim ti hai dam kha ei infie a lo poimaw em emin ka hang hriet a. Chun Jubilee kum chu chawl kum a ni leiin, khang khan, chu kum chu khang thapo taka amanih annawleh sin thaw pei lo anga chawl el kha ni lovin, insukthienghlimin hun an lo hmang hlak a nih. Eini khawm Centenary Jubilee ei hmang a ni lei hin, tukum sung hai annawleh hun la hung um pei ding khawvela ei dam sunga hin, chuongchun insukthienghlim ei ta, suol sin thaw lovin hun ei hmang a poimaw em em a nih. Kum tluonin Pathien chawimawi le ei nunhai sukthienghlim dingin inbuotsai a poimaw a nih ti chu ei hang hriet thei a nih. Chutaka chun ei Bible-in Leviticus bung 19 chang 1 ei tiem chun in inthieng ding a nih, kei kan thieng si a tiin a hang hril bawk a nih. Chu khela chun Jubilee an hmang dan pakhat nawka chun Israelhai chun midang neksawra lo um tahai reng reng khawm kha, kha neksawrna thil kha an hang insuo hlak a nih. Mi rethei tam tak dam, mi rimsi tam tak hai, chuongchun pa nei lo le nu nei lo, hmeithai le, chuongchun mi hmusit tinreng el hai khawm kha neksawrin an lo um hlak ti hai khawm khawvel fe dana hriet theiin a um. Amiruokchu Israel mihaiin Jubilee an hmang chun kha neksawra umtuhai po po vel khawm kha zalenin an inumtir hlak a nih ti chu vawisun huna hin ei ngaituo poimaw em em el a nih ti chu ei hang hriet a nih. Le Jubilee ei ti chu tuta ei hang hril tahai ang khan anni an hmang dan chun zalen kum kha ni leiin, zalenna hun kha an ram sung khan an puong vel a, khaw tina dam, ram tina hai fein tawtawrawt an mut a, zalenna thu kha an puong a, annawleh ngaidamna thu dam kha an puong ning a tih. Mi ṭhenkhat lo insawisa deu hlek hlak khawm lo um an ta. Rethei tak ela, rimsi taka lo insawisakna hai po po vel khawm kha a chawl ding a nih tina a ni chu, a tawp ta ding tina a ni chu. Chuong ang nun chena chun ei fe phak tak tak dim? Lalpa Isu Krista in maicham bula ṭhunga, mihai thawlawm hung pek kha en a, a lungril kha a na a, a san chu unau inrempui lo nei bawk si a, thilpek an hung inhlan kha a lawmna sukfamkim thei. Chu chu lei chun fe la, i unau rem zet la, chu hnunga chun i thilpek ding chu inhlan rawh, tiin a hril kha. Vawisun huna hin chu chu Jubilee eini ringtuhai ta dingin a ni ti kha ei hang hriet zing dingin ei hang dit bawk a nih. Chun eini Jubilee ei hmang dan dinga vawisun huna poimaw em em el chu thlarau sal intanghai iengtin am sansuok thei ei ta. Eini ringtuhai laia, zani ta mi pakhat thuhrilna ka hriet chu, zani ta ang ti em a, hun em na laia an titina hril chu. Ieng leia ringnawtuhaiin ringtuhai suknawmnatna hi India rama hin hieng lawm lawma hung zuol am a na ti thuhai kha kan titi, kan titi chun mi ṭhenkhat, mi pakhatin a hril chun mi ṭhenkhat hrilna chun Christian-hai nun hi an dik ta naw a. Europe tienghai, Western tieng panghai hang thlir chun mi tam tak el chu nominal Christian ei ti, Christian tehlem an tam taluo ta a. Chuonghai nun chun mihai a hip zo tak naw leiin, hi India ram sunga ngei khawm hin ringtu Christian intihai hi chu mi suol, mi indik naw, mi fel naw tia ngaituona kha um a nih ti thu ang hril zawk hi a ring um el ding aw ti hi chu ka ngaituona um hi chu. Chu chu lei chun thlarau tienga sal intang eini lai khawm hin tam tak an um. Chanchin Ṭha la hre nawtuhai leia sal intangna kha thuhran sir a ngei ta. Eini kohran laia biekina inkhawmtuhai laia khawm hin suolna sal intang hi tam tak an um a. Chu chu lei chun chu mihai chu ei centenary hin insansuok dan ding kha iengtin am ngaituo ngei ti aw ti hi a poimaw a nih. A pahnina dinga chun zalen kum a ni a, chawl kum a ni a tia Israelhai hmang dan ang khan vawisun hun hin eini khawm taksa tienga zalen thei lo, rethei le tlaksamna ina i tum vel eini lai hin mi tam tak ei um a nih ti kha hriet thei um bawk a. Chuonghai chu iengtin am sansuok thei ei ta. Ei pansak, ei pantlang, ei khuo le tui, ei Presbytery sung mi, annawleh ei biel sung mihai vawisun huna hin iengtin am taksa khawsakna hi hang ṭhuoi kai thei ei ta, hang dawm sang thei ei ti aw, iengtin am sukhmasawn thei ei ta ti hi ei Jubilee hin, ei centenary hin ra hung insuo sien ei nuom em em el a nih. Chu khela chun eini laia thudik hi chawisang tum ei ta, khel hril banin takna ringumnahai hi chawisang tum ei ta. Chu chu a poimaw pek pek el. Ringumna um thei ta lo, indikna le chuongchun thutakhai khawm um thei ta lo, khel hrilnahai khawm a lo tam ta a, chuong thilhai po po el chu ei Jubilee, ei centenary hin ban thei dingin hung ṭhangpui sien la, ei hang nuom em em el a nih. Mihriem nun pumpui siem ṭhatna thilhai dam, education hai dam hi, khawlai lai am ei rama khawm hin nasa tak elin ei ngaituo a poimaw a nih. Mi le ei holimnahai dam hi ei ngaituona lungrila hin a hung um chun nasa takin ei study chau ni loin hril khawm hi ei inhawk hlak a. Tuhin ram thim ram ṭawla sikulhai nasa takin ei buoipui a, an dik lawm a um a, ei thaw ding hril khawm a nih. Amiruokchu eini lai hi inhnuoi deu deua ei um a ni khan chu a ni thei naw ding. Lekha thiemna khawm iengti zawngin amani insiem lien naw a ni khan chu, ei gospel centenary ei hmang hi umzie a nei thei tak tak naw ding a nih ti hi ei ngaituo a poimaw em em. Mizoram pastor inlar tak el Reverend Chauthuma ina i buoipui, tu laia thuhril le a lekha inziek vel hieng mobile haia an suo vel chu, Mizorama IAS ei tam a poimaw a nih ti hi kohranhai nasa taka an fuina chu a nih ti ei hmu a nih. Chuleiin chun eini ei rama khawm chanchin ṭha ei dawng a, ei lawm a, lawm ringawt khan mihai sukchangkangna kha ei ngaituo ruol ruol khan eini lai khawmin nasa taka ei insukburit a poimaw a nih ti hi vawituk hin ei centenary hin hung ra suok sien la ti hi ei nuom em em el a nih. Chuongchun ni naw chun, hi kum zana chanchin ṭha ei lawm hin ra an suo si naw chun ei naw ding. Chuleiin eini laia hin lekha inchuk theina lampuihai hi ngaituo ngei ta, hi centenary building ei thaw khawm hi hostel dingin ti kha tir an thawka ei remruot dan a ni lei hin khum 16 vel ei mamaw a nih ti hai dan hi, tuta ṭum hin ei program hi an tight deu hlek leiin ei hang hril hman ta naw a. Khum 16 hi iengtin am mi volunteer ei hmu thei ding, an nu le pahai amani hriet zingna dingin khum a mamaw ding a nih a. Table 16, chair 16 le khum 16 a ngai ding a nih. Chuonghai chu tu tuin am thaw thei ta. Chuongchun chu hi taka hin mi naupang 16 vel an um thei a ni chun, hieng lai hmuna sikul ṭhahai hi hang tlan thei an ta, eini laia khawm ei insiem lien pei ding, chanchin ṭha la hre nawtuhai laia khawm ei hang thaw pei ding ti kha vawisun huna hin ei hang ti a nih. A tawpna ding taka chun hun hi ka hang hmang rei nawk ta a, ei inkhawm thupui tak el a hang ni bawk leh, a tawpna ding tak el chun chanchin ṭha ti hi ei thupui a nih a. Chanchin ṭha ei ti hi iem a nih a. Chu chu zawna hang siem ta inla, chu chu a dawn thei naw ding tu khawm ei um. Ei dawn dan ruok chu an ang vawng naw khawm a lo ni thei. Amiruokchu ei hriet deu vawng a nih. Chanchin ṭha ei ti chu Lalpa Isu Krista hung piengna thu, khawvela a rawngbawlna thu le, chuongchun hi lai hmuna rinum tinreng tuora suol intlanna sin a thawna hi chanchin ṭha chu ei a nih ti chu ei hang hriet a nih. Chu chau chu ni lovin, a thi hnunga vantienga ṭhuoiin a um a, a la hung nawk ding a nih a, ro a la rel ding a nih a, ama kuoma kumkhuoa ei um ding a nih tihai hi chanchin ṭha ei va ti chu a nih. Chu chu vawisun huna hin, chu chanchin ṭha chu ei unauhai, Manipur tienga inthawk dam, Mizoram tieng panga inthawk dam, hungin an mi hung hril a. Chu zara chun hieng chen hi eini khawm ei phak thei a nih ti hi ei lungrila hre zing ei ta. Amiruokchu chanchin ṭha ei va ti, Lalpa Isu Krista thu ni lova chanchin ṭha danghai khawm hi a um thei a nih ti ruok hi chu vawisun Paula'n a lekhathonhai khawm khan Galati lekhathonhai ei hang en chun ei hang hriet thei a nih. Chu chu vawisun ei fimkhur poimaw a, Lalpa Isu Krista naw chu chanchin ṭha khawvela a um der nawh ti hi ei hang hriet thar ei nuom a nih. Chu chanchin ṭha chu mi tin ta ding a nih ti kha, nakie va ei tiem ta ang khan, mi tin ta ding chanchin ṭha a nih. Ei umna ram hi an hoi naw maw? Amiruokchu hi Cachar Hill Tribe Synod ei hang inti a. Hnam 23, zana ei ngaithlak ta ang khan, hnam 23, pali vel amani zet el ei hang inzawm khawma Synod ei hang siem a ni lei. A mawi em em el a nih ti kha ei hriet rawp a nih. Chu chu lei chun, mi tin ta ding a nina kha a sukdik nasa a nih ti ei hriet. Vawisun hin mi tam tak el harsatna, lunginzingna, annawleh mi tam tak el chu hausaknahai, khawvel ropuinahai, hming inthangnahai neiin khawvela hin an um a. Mi ṭhenkhat chu mi hmusit le mihai sawisakin an um zing bawk a. Khawvela mihriem chan ang inang naw zie chu vawisun hin ei hriet seng a nih. Amiruokchu chanchin ṭha vawisuna ei dawng, kum 100 zet el eini laia lo cham ta hi mi tin ta ding a nih ti hi vawisun hin ngaituo thar nawk ei tiu. Ka ngaituona lungrila hung tlung chu, zani kar hmasa khan, khuoa ei rawngbawlna Tripura tienga mi hmelhriet lohaiin an mi raw hawp pek nawk el a, ka ngaituo a. Jubilee dar a hung inri, ei tlang ram lang, ram lungmawla hin ti Pi Lalringthlingin a i phuok hi. Ka la dit tawk, ka la dit tawk, ka sak tawp thei naw, ka lungrila hin a bo thei naw. Jubilee dar vaw ring ei tiu, ram thim ram ṭawl chenin inthang khawk pei raw se, a lo ti. Jubilee dar kha lo hre ta hai sien la chu, khu laia mihai khawm chun ei school kha an raw hawk ka ring der le. Vawisun huna hin mi tam tak el chanchin ṭha la hre nawtu khawvela ei kawl ei kieng hin an la um. Synod-in rawng ei bawlna Zeme hai laia ngei khawm, 100 peia 50 chau Kristien an la ni a. Tulai lem hin chu Kristien sakhuo maksana a danga inpe mihai khawm an um zeu zeu thuhai khawm ei hriet. Ei unau Dimasa laia rawng ei bawl a. Anni hi 130,000, 40,000 vel niin an hril a. Chu laia chun 500 khawm Kristien an la ni nawh. Chu chu tu mawphurna am ni ta ang a ta? Khitieng North Cachar Hills Dima Hasao-a umhai lem chu a bukpui laia kan um a, kan to ṭawk ṭawk a. Iengkhawm an ta dinga thil ṭha kan thaw naw chun centenary ei hmang hin umzie a nei ti hi vawisun ei ngaituo a poimaw em em a nih. Nakie va ei hril tang khan ram thim ram ṭawl tlaler inchang ta hnung, singmitin rautla invaina hmuna, siemtu inhmila nun khu hmang zin aw, hraichawi pinmual an lien lai hi. Van hmangaina inzam vel chun a fang vel e, kan tlang ram, ram lungmawl, ram lungsi dum, tia hla ei ngaithlak ta ang kha. Vawisun hin eini khawm, thaw ro, hi taka hin, eini hi taka hin um sawt ta naw mei ni va, thaw ro, ei puonin hai sa vei ti va. Dimasa laia rawngbawlna ding hi a tam. Ni khat ni khawm, assembly-in campaign thawna dingin cheng a mi hung pek a, 50,000 nikum khan ka hmang ta, 50,000 dang a la um a tu hin. Chu chu campaign-na ding khawm chu, khaw hni khaw thum vel a thei naw ding a ni e, an ti a, an mi thei ta chu a ni der le, amiruokchu thil dang dang ṭitna hai khawm an hung nei a nih, ti ei hriet a nih. Chuong khawm chu ei hmangtu hung ngai a. Chu chu leiin unauhai, vawisun huna hin, eini ringtuhai, mi tin ta ding chanchin ṭha a nih. Eini ta ding chau a ni le. Ei kawl ei kienga hai khawm khu hi, vawisuna mi suksiet nuom dawp dawp hai khawm an lo um thei. Chuonghai ta ding khawm chun chanchin ṭha hi pek ei ni ti hi vawisun ei theinghil naw dingin ei nuom em em a nih. A pahnina dinga chun, chanchin ṭha chu ei nun le an mawi ding a nih ti hi Paula'n Philippi mihai kuoma a lo hril a. Iengkhawm ni sien la, ei nun dan chu Krista chanchin ṭha le inmawi phawt raw se. Hla siemtuhaiin a hrila hril nekin nuna inlangtir hi a ṭha lem a nih an lo ti a. An dik ka hang ti em em el, ṭawng bek bek naw ro, ram thima hai khawm kunin fuina ka nei a, Isu thu hril vat vat naw ro, va ṭhangpui unla, dam naw dam an um chun, lo hai, an lo hai khawm kui chu va fe unla, va tlopui unla, Dotuoza umhai lem chu chu, leilet bu an phun phat phat le, zu thawpui unla, zan tiengin sikul ṭin phat phat le, Isu thu hril vat vat a ṭul. Ei nun khan Isu thu a hril ding a nih, ka ti hlak a. Ei tlaksam tak el chu nakie va ka hril ta ang khan, ieng leia sakhuo indona khawm hi a um. Mihai ta dingin malsawmna ni inla chu, indonahai khawm ei pumpel el am, ei hriet dam. Chu chu lei chun ei nun hin vawisun hin tar suok raw se. Chu chanchin ṭha chu ei nuna hin hung dar sien la, ei nun le hin inhme sien la, ti hi ka va nuom lawm lawm de. Chu chu vawisun hin ei mamaw tak zet a nih, ti chu ka hang hril a nih. Ni le tawpna ding tak ela chun, ei thuhrilhai khawm kha hung tlipna khawm ni tho va ta. Chanchin ṭha hi puong dar ding a nih ti hi, nakie va ei thuhai tho kha, ei lang repeat nawk ding chun a um tho a nih. Chanchin ṭha ei hril a, ei hril hrim hrima chanchin ṭha chu hi taka a tawp el dinga um phat phat chu chanchin ṭha tling zo naw ka ti hlak keima mimal taka chun, nangni in ngaidan ruok chu a ni dim ti ka hriet thei, ka hriet chuong naw. Chanchin ṭha ei ti chu puong dar ding a nih ti hi a um naw chun chanchin ṭha famkim a ni thei naw ka ti a nih. Chuleiin chun Paula chun Krista hmangaina chun keini a mi tirlui a nih. Tirlui hang ti tak kha chu chu nuom naw ṭek ṭuk a, iengkhawm lawmna khawm hmu bek bek lo a, a ti tieng pang kha awm deu a ni ti maw. Amiruokchu chu chanchin ṭha chun keini kha a mi thun ni a nih ti khan ei inlet tharnahai khan ei hung siem a. Krista hmangaina chanchin ṭha khan a mi thun ni, hril lo thei loin ka um a nih a tina a nih. Chun vawisun huna hin unau ditum tak el hai, i hratna i theina hmangin vawisun huna hin chanchin ṭha puongdar dingin hang inbuotsai ei ta. En ta u, an bul an changhai khawm lekhabu, thima inthoka var ropui lekhabu ṭha tak el ei la nei a, mani bookshelf-a hin la nei seng ei tih. Ei tiem, ei tiem a ni kha. Anni khawma inhawi ti bik lo hai a hunghai khawm. HB Kambuong lem amani kha chu, nuhmei a nei a, zinga hung maksan el ti hai khawm kha ei hang hril a ni kha ti. Khang khawpa mi nahai harsatnahai tuokin hieng lai North Cachar le Cachar phaia hai chanchin ṭha an hung invaipui a. Chu chu lei chun vawisun hamṭhatna ei nei. Eini khawm thaw ro inthok ei tiu a. Ei unau Zeme hai lai dam khawm fe ngei ta. Ei unau Riang le Chawrai hai laia khawm chanchin ṭha hril ding an la tam a. Ei unau Hrangkhawl khawm chanchin ṭha hril ding an la um. Tu chen hin Executive Secretary ei hang nei el ta a chu. A chipui thuhai a ngaituo pha chun lungril a na hlak ama khawm. Chuleiin tu hin 2000 vel amani, 3000 vel amani, khi lai North Cachar sung ringawt khawm khin an la um a ni chu, anni khawm an phur a nih. Vawisun hin iengtin am ṭhangpui thei ei ta, chanchin ṭha leia vawisun zalen hai hi iengtin am suok thei ei ta, ti hi ei buoisa, ei ngaituo, ei buoipui poimaw em emin ka hang hril a nih. Chuleiin chun chanchin ṭha hi eini laia tawp el hin chu chanchin ṭha tling zo naw ni, chanchin ṭha chu ei puong suok ngei ding a nih. Chu chu a ṭhang naw chun chanchin ṭha tling thei naw ding a nih ti kha keima hisap dana, ka ngaituo dana a lo um a nih. Chu chen chu ei hun ei hang hmang thei ni sien la, Lalpan a thu ei hang tiem hai le ei hun tlawm ti chu ei renga ta dingin mal mi hang sawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭaina. Lalpa vana mi, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, vawisun hi centenary kan hang hmang a, nangma chanchin ṭha hriltu dinga committee-in an mi ruot angin, hunhai khawm ang angin inbuotsainahai neiin, vawisun ka hunhai hang hmang zo thei a, i mi ṭhuoi leiin lawmthu ka hril che a. Nangma chanchin ṭha hi khawvela an dar pei ding a ni zie hai kan hang hriet a. Chu phur suoktu ding chun keini vawisuna kum 100 zet el chanchin ṭha kan dawng a inthoka, chanchin ṭha lo chen ta hai hi kan ni ti hi a tharin mi hang inhriettir thar nawk la. Nangma zara lawm chunga i rawngbawl thei pei dinga mi ṭhangpui bawk dingin Sandamtu Lalpa Isu hmingin chuong chu kan ngen che. Amen. Le Pathien thuchah ropui taka Reverend L. Khawbung Chairman inthokin ei hang ngaithlak a. Centenary lawmtuhaiin a thuhril kha ei ṭin hnunga khawm hawn seng dingin a tharin ei hang infiel ni sien la. Gospel Centenary kum 100 lawmna Centenary dar inbululna hang vuok a. Calvary-a Lal Isu Kristan suokna dar a mi vuok pek hi a la suok lo insuo ding tam tak hai kuoma khawm chu dar chu inthang khawkin hang inri pei sien la ti kha ei thu ngaithlak ang thawk ei ngaithlak ang khan ei hawn thar dingin ei hang infiel a nih. Dar 1 an ri ṭep ta a, ei hun hmang ding tam tak el a la um a. Kum 100 zet lawm ei ni leiin vawisun chu kum 100 chun puitling nun a nei an ta. Ringthar ei ni ta naw leiin ei hun hmang khawm kha tawp chen zui dik dingin puitling nun kum 100 nun kha ei lawmna hmun ngei khawmin hang nei inla ei hang nuom a, ei hang en a, ṭhungna a lo ruk rawn deu ta poi ta hang ti le a. Kum 100 zet hi hun hmu nawk dingin chu kum 100 dang a lan voi nawk ding a nih a. Chuleiin chun rinum ei lo ti a ni khawmin hi hun min tlungtirtu dinga ei missionary hai rinum tuorna hai dam, Lal Isu Krista rinum tuorna hai dam, hang hre thar nawk ei ta, hi lai chauha rinumna hi chu nep taluo nih. Le, tuta ei hun ei hmang nawk ding hun poimaw tak el a ni ding a nih a. Chu chu hma chun usher-hai inthawka an hriettirna ei hmu angin Centenary thingpui ruoi tuhin ei kil tlang ding a nih a. A thei a ni chun ei secretary haiin an mi phal pek angin hall-a hin chu chu thingpui ruoi chu an hung sem thei an ta ti kha ei hang inhriettir sa a nih. Le, hla pawl Joint PYF inthawkin ei ngaithlak ding a nih a. Chu chu hma met chun program pakhat hang zep sa zau inla, Secretary, Gospel Centenary Celebration Committee, Ngaibantlang Presbytery inthawkin hun tawite, chu chu hun hmang ding chun Pu R Lalnunthar Khawbung tuhin ei la hang ko zawk a nih. Lalpa zar zotuhai a nih a, ropui tak zet a. Gospel Centenary, Ngaibantlang Presbytery Gospel Centenary Celebration Committee chun thlirna kan hmu a. Committee-na kan tiem dang a. Ei inpui a inthawkin fielna ei hmu a. Ei chu ṭhang ngei ding a nih. Chun chu ṭhang ngei ta, Centenary Building-a tar ding sanapui lien tak el, Silchar phaia lien tak inchawng ei ta, ei tar ding. Hun neitu ding le an hlantu dingin, tiin kei an mi ruot a. Vawisun hin ka hung ṭhang thei a. Hun poimaw hun hlu taka ka hung ngir thei hi, tu le lo um ka ti a. Ka ta dinga inchik tlak ni ropui tak a ni hi, ka lawm tak zet a nih. Chanchin Ṭha kum 100-na Gospel Centenary a hlu em em el a, a ropui a, chawimawi a phu a, ropui taka lawm hi a phu em em a nih. Keini hang ti inla, Ngaibantlang Presbytery khawmin a ropui thei patawpa kan thei baka lawm dingin kan inbuotsai a. Kan inbuotsaina thu tlawmte ei chawkphur dingin ka hril nuom a. Tun tienga lo umhai, reception office-a umhai, thingpui siemtuhai khawm khan lo ngai ro, ei thu hril hi. Ei um khawm a suk met ta. A hlu em em el a hi Gospel Centenary hi a ropui thei patawpa lawm dingin kan inbuotsai a nih. Joint Centenary Choir-hai in sakawr hnunga inziek kha, zai tin remin Lalpa inpak ei tiu ti a nih. Zai tin hang ti chun iengkim, rap music khawmin, keyboard le khawm, perhlo le khawm, choral tawk lam thaw pum khawmin, tawlailirang tawn pum khawmin, gospel hi chawimawiin, zai tin remin chawimawi ei tiu ti ang khan, Ngaibantlang Presbytery khawmin a ropui thei patawpa lawm dingin kan inbuotsai a. Sel pathum that ding, vawk pathum, nga quintal khata lawm kan tum a nih. Hall khawm a ropui thei patawp nuoi 5 le sing 5-in hall bawl ding, a sunga cheimawina khawm, parte man ding khawm nuoi 1 man deu thaw a nih. Chu khawpa ropuia lawm dingin an inbuotsai a. Centenary lawmna hun ei hmangnahai, motivation ei neihai dam. Vawisun Centenary ei hmang a, kum 25 khan Platinum Jubilee ei hmang a nih. Chu hma nawk chun Diamond Jubilee ei hmang a, Golden Jubilee khawm ei hmang a nih. Chuonghai po po chu vawisun hin tukhawma ṭhangtharhai ei hmu ta naw a. Chu chu la khawmin magazine kan siem a, cheng nuoi 1 man deu thaw a nih. Zawr loin a thlawnin Centenary lawm ni hin an sem ding a nih a. Joint Centenary lungphun buotsai vawisuna ei hawng a lim ang tak kha, ka dung neka insang hi granite dum hlawkin taka chun kenin thaw dingin kan inbuotsai a nih. Vawisun hin hung khawmhai po po hin hi Gospel Centenary hi mi hung lawmpui dingin kan fiel cheu a nih. Hi Muolhoi-a inthawkin tam tak kan hung a, Hmarkhawlien-a kaisan kan hung fiel cheu a nih. Kan thaw ding kan hung thaw ta. Tarik ni 1 ni 2-a Mahur ruoma fe ngei ta, chu zoa December ni 17-a Muolhoi-a ding a nih. Gospel Centenary neituhai ei na, a changtuhai na. Ei din ei hlusak naw chun tu khawm mi hung lawm pek naw ni hai. Tu khawma mi hung chawimawipui, mi hung thawpui naw ni hai. Chuleiin chun vawisuna hunghai hi Pathien hmingin kan hung fiel cheu a, Muolhoia eini khawmin a thei a, ropui thei patawpa lawm dingin kan hung buotsai a nih. Awle, seal chu pathum fe zo ei ta an zo, hall khawm nuoi nga le ti vel bawl ei ta an zo. Chuonghai po po neka hlu le ropui tak el chu Muolhoi khawlai lien taka khin Gospel Centenary hrietsingna le ei rawngbawltuhai ngainatna inentirnain Reverend Kama Memorial House cum Gospel Centenary Building bawlin a um a, a ropui em em el a nih. Hi vawisun khawm building ropui tak ei nei a, hi ngai hi chatuona sie ta lo ding, ei lawmna inentirna, ei hotu chanchin ṭha min hriltuhai ei chawimawina pakhat a nih. Mizorama ei fe chun Presbyterian biekin a ro tam a, in ropui tak tak khawm a tam a, ei hang en vel chun Presbyterian hi zawng ei ti lem. Amitabh Bachchan hre nekin Presbyterian hre an tam lem a nih Mizorama hin. Chu khawp chun hnuhma in le lo ram le tuihai lo siem ṭhin an thaw. Muolhoi in hung phat phat khawm Muolhoi lai lien taka khin hieng hin tang in ta in le en ding a nih. Muolhoihai bawl a ni lo, Presbyterianhai bawl. Gospel Centenary ei lawm leia bawl ding a nih a. Pastor Kama chanchin ṭha hung hriltu hrietsingna dinga bawl a nih a. A hluin a ropui em em el a nih. Chuleiin vawisun hin hung khawmhai po po hi Muolhoi tlanga a tawpna ding khawm a ni ding a ni ta, Centenary lawma hung ṭhang seng dingin kan hung fiel cheu a nih. Awle, hun hmang sawt ta naw mei a, Gospel Centenary Celebration Committee hmingin hi thilpek ka hung sawi hi ei hotuhai kuoma inhlanna nei ka ta, chu chu hun ka hmang tawpna. Ei hotuhai mi hung dawng pek hai sien la. Leingaibantlang Presbytery Gospel Centenary Secretary a inthokin thilpek le fielna ei hang dawng kha vawisun hin ei inchik seng dingin ei hang hril nawn ni sien la. Tuhin hla pawl, Pathien chawimawina hla pawl ei ngaithlak ding a nih a. Hi hla hung saktu dinghai chu Joint Presbytery PYF an nih. Chu chu hma met chun thupuong pakhat, Lakhipur Presbytery Pastor hai le upahai ta dingin reception-a khun lekha poimaw a um a, lam seng dingin ka hang inhriettir cheu a nih. Pathien chawimawina hla sak dingin Joint PYF Choir hai ei ko a nih. The Joint PYF Choir hai chawimawina hla ropui tak el in hlan kha ropui tak zet a nih. Ei hun hang pe pei ta. Kawtsuoa zingkar ei lut tawm khan thawlawm lakkhawmna ei nei a. Chu chu inhlanna hun chu tuhin ei hmang ding a nih a. Chu chu baka chun Centenary thingpui ruoi Pathien kuoma inhlanna inkopin Reverend David Liannunmawi Chonlu, Secretary Senior, Cachar Hill Tribe Synod, amain Pathien kuta ei Centenary thawlawm inhlanna le thingpui ruoi inhlanna a mi nei pek ding a nih a. Tuhin mipui ei rengin lo ngir ei ta, chu hun chu ei pastor-in a hung hmang ding a nih. Aw Lalpa, ka Pa, nangin te na um, nangin tuni ni khuoa hun hoi tak mai te lei hmusak a, kei hung ngei le Lalpa tak hmuna hin Hmar Gospel Centenary hmang dingin ni dang tak chun lei pui tung a, zingkar huna thil tam tak te haw, nangma pakna la te, nangma chawihoina la te haw, le Lalpa thu dang dang ka ngaituo khawm zo hnungin thilpiek Gospel Centenary a dinga ka hung chawi khawm te haw hi Lalpa nangma kiengin ka hung hlan a. Lalpa, te haw hi nangman ei la pawm piek inla, ei la san piek inla, nangma anga gimtui a hung chansak dingin nangma khut lopiin ka hung kawlsak a hi. Elo chun Lalpa, zia ni lopi tak mai lawmna dingin thingpui ruoi te haw buotsaiin a um a. Te haw ngei le Lalpa, nangma khut thiengthoin ka hung hlan thiengtho a. Tichun Lalpa, ka dawn a, ka nek te haw zosia Lalpa, kipakna lungthim nei a. Tichun ka taksa ding a malsawmna mi thei ngeina ding nangma khut lopiin le ka hung kawlsak a hi. Hi cheng sia hi keima tawh lama hung kihlan khawmin ka Lalpa Jesu Krista hmingin ka hung dawn a hi. Amen. La lawmum ei pastor chunga lawmthu ei hlan sa ni sien la. Tuhin chawimawina thilpek inhlanna hun ei hang hmang ding a ni ta. Hi hi chawimawina thilpek inhlanna ei nei zo chie hin ei lo inring theina dingin Joint Sunday School Board a inthokin hun an hung hmang ding a nih a, chu hun hmangtu ding chu Reverend Lalmalsawm Faihriem, Secretary a ni ding a nih. Chawimawina thilpek inhlanna hun hmang dingin Reverend Lalzosing Khawbung, Chairman, Gospel Centenary Committee, ei ko a nih. Chawimawina thilpek tam tak el buotsai ei nuom a. Chun chawimawina thilpek pek ding phu em em khawm tam tak ei um a. Amiruokchu vawisun hin chuong zozai chu ei pek thei naw ding a nih ti chu a hmasa tak ei hang hril ni sien la. Nakie va ei ngaithlak tahai ang khan sum le pai ei ti ang hung inlawi sien la khawm, ei project hai hang sukpuitlingna ding khan sum tam tak el a lo ngai a. Chuleiin chun ei ri ruong ang kha kum 10 vel ei hang inbuotsai a ni leiin, kum 10 sunga sum le pai a value am ei ti ding, a hlutna kha a hung danglam em em el a nih. 2011 a sum hlutzie le vawisun chena sum hlutzie ngaituo unla, a kawngkar kha a lo hla ta em em a. Chuong vel lei chun ei duthusam ang takin ei um thei naw a. Ei hril ta ang khan committee-in ei hril dana chun Pu Dituing ama dam ta naw sien la khawm a sung le kuo la umtuhai, a tuhai amanih, chuonghai kuoma memento siema pek ding tihai chen khawm ngaituona ei nei a. Ei unau Thadou Kukihai khawm hi lai hmuna hin field sang ei ta, anni khawm a kum inzawma hi centenary hmang ding ang kha ei hang ni na lei khan anni khawm ei field ve ding a nih tihai chen khawm ngaituona ei nei a. Amiruokchu chuong ang chu ei thei ta naw a nih. ti kha vawisun hin ei hang puong ni sien la. Chun centenary hieng ang lawmna ding hi chu a joint hin chu program a nei thei ta nawh. Hi a inhawngna le, a lunghawngna le souvenir ei siemhai le lekhabu ei publish le chun edition-a ei hang siem hi a tlangzarna ei hang nei hman tawk le chu chu bak chu thaw ngai nei nei nawh tiin thu ei hril a. Amiruokchu Lakhipur Presbytery-in keini fak le dawn chu chu ni chun tum kan tih an ti a hi hall ropui tak le fak le dawn khawm mawi tawk takin buotsaiin ei hang kil ngei ding a nih. Chu chu lei chun vawisun chuong ang chu ei ngirhmun a ni lei hin mi tam tak pek ei hang tumhai khawm ei sukpuitling zo ta naw a nih ti kha hre thei mei ta. Hi hi vawisuna ei hun hmang lem hi chu Lakhipur Presbytery hi a neitu tak ang deu an nina chin a um naw thei naw a nih ti kha a hre ngei ta. An chunga hin lawmthu ei lungrilin Pathien kuoma hin hril mawl mawl ei ta, malsawmna tam tak an dawngna ding khawmin ei ṭawngṭaipui zing lem ding a nih ti chu a thuhma nei hang hril ni sien la. Chutaka chun lo thei lo thil joint-in felicitation am ei ti ding chawimawina kha pek lo thei lo a hung umhai chu vawisun hin mi pariethai kuoma suklang ei ta. Chu chu vawisun thilpek ei hang thaw thei sun chu lo ni el ding a nih ti chu ei hang hriet ei nuom a nih. A hmasa takin Reverend Doctor Lalrokhum Thiek ama hi chawimawina pek lo thei lo a ni a. Nakie vaka ei ngaithlak ta ang khan a chairman hmasa tak a ni a. Thil tinreng rirungnahai mi siempui a. Ei hril, ei hril a vel a vel ei hril naw thei naw. Mipui ei na se la ti thu ni lovin ei ngaituona lungril a sip naw thei naw. Chu chu lei chun sum le paihai ei indai tak naw leiin ama plan ang khawmin ei fe thei ta naw khawmin ama hma mi la pektu a nih ti kha ei hriet a. Chu chu lei chun ama khawm chawimawina hang pe inla ti chu a hmasa taka ei hang pek ding a nih. A thu chu a dang danga ziek an ni lei hin ei tiem naw thei naw ding a ni a, hang tiem pei tih. Reverend Doctor Lalrokhum Thiek, Gospel Centenary Celebration Committee Chairman sim kum 2010-a inthoka 13 sung chenin i mawphurna ringum taka phurin i hmalakna zara hieng chen tlung theia ei um hi ropui le lawmum kan ti hle a. Hi thuziek hi lawmthu hrilna le chawimawina in Lalpa Isu Krista hmingin kan inhlan che. I rawngbawl peina dinga Lalpan i hma ṭhuoiin umpui zing sien la che. Malsawmna tam tak le dam sawt dingin ditsakna kan inhlan che. Chairman Reverend Lalzusing Khawbung, Secretary Upa Zardamlien Traite, Committee, Celebration Committee hai hin hi thil hi hang inhlan ding a nih. Chawimawina pahnina, Reverend Doctor L.S. Khawbung fam ta ni a. Thuziek hi Gospel Centenary Celebration Committee Chairman sin kum 2014-a inthoka 21 sung chelin ringum tak le taima taka sin a thaw lai zingin a rawng a bawl hlak Lalpa kona donin a mi lo chawlsan ta a. A maksan a sin thawpuihai hin kan inpamin kan inro hle a, rinum le harsa ti lovin ringum taka sin thawhai kan hmuin ropui le lawmum kan ti hle a. Hi thuziek hi lawmthu hrilna le chawimawina in Lalpa Isu Krista hmingin kan inhlan a nih. A maksan a sunghai Lalpan thlamuonga ṭhu pei dingin ditsakna an inhlan. Tuhin naupa Pu Lampeng in hung receive sien la. A pathumna dinga Upa V L Rota, Gospel Centenary Building Hmarkhawlien bawlna work supervisor sin harsatna tam tak kara ringum taka i mawphurna i hlen suok leiin ropui le lawmum kan ti hle a. Hi thuziek hi lawmthu hrilna le chawimawina in Lalpa Isu Krista hmingin kan inhlan che. Thi chenin ringum takin um pei la, chuongchun hringna lukhum peng ka ti che. Thupuongsuok bung 2 chang 10. Hi hi lawm takin hung la pek sien la. Upa Zardamlien Traite, Reverend Kama Memorial Prayer Home Vawngzawl bawlna work supervisor sin harsatna tam tak kara ringum taka i mawphurna i hlen suok leiin ropui le lawmum kan ti hle a. Hi thuziek hi lawmthu hrilna le chawimawina in Lalpa Isu Krista hmingin kan inhlan che. Thi chenin ringum takin um pei la, chuongchun hringna lal lukhum peng ka ti che. Thupuongsuok bung 2 chang 10. Upa Helin, Gospel Centenary Building Hmarkhawlien bawlna work supervisor sin harsatna tam tak kara ringum taka i mawphurna i hlen suok leiin ropui le lawmum kan ti hle a. Hi thuziek hi lawmthu hrilna le chawimawina in Lalpa Isu Krista hmingin kan inhlan che. Thi chenin ringum takin um pei la, chuongchun hringna lal lukhum peng ka ti che. Thupuongsuok bung 2 chang 10. Lawm takin mi hung lam pek sien. Tlangval Lalrohlu Khiangte, ACS, Gospel Centenary Building Hmarkhawlien panna approach road sawta sawlaia mi saw kha hri ngei ta. Mawi tak le nghet taka i hmalakna zara siema um hi a ropuiin lawmum kan ti hle a. Hi thuziek hi lawmthu hrilna le chawimawina in Lalpa Isu Krista hmingin kan inhlan che. I sinthawna kawng tinrenga Lalpa Pathienin i hma ṭhuoi pei sien la, malsawmna tam tak dawng pei dingin ditsakna kan inhlan che. Ama hi eini laia hung ṭhang thei naw a, a pain mi lo hung dawng pek sien. Pu Raltawnluo Intovate, Gospel Centenary Building Hmarkhawlien bawl dan ding plan estimate ṭha tak le mawi tak mi buotsai pekin, a bawlna khawm mani ta ni ang hrimin i sum le pai, tha le zung, ngaituona tinreng hmanga i mi ṭhangpui leiin ropui le lawmum hle a. Hi thuziek hi lawmthu hrilna le chawimawina in Lalpa Isu Krista hmingin kan inhlan che. I sinthawna kawng tinrenga Lalpa Pathienin i hma ṭhuoi pei sien la, malsawmna tam tak dawng pei dingin ditsakna kan inhlan che. hi ni lai a hung thei naw a, sin poimaw an nei leiin, mi dawng pek thei ding mi um an tim aw. Pu Fimlen Sangin Fimate, Gospel Centenary Building Hmarkhawlien bawlna Work Supervisor sin harsatna tam tak kara ringum taka i mawphurna i hlen suok leiin ropui le lawmum kan ti hle a. Hi thuziek hi lawmthu hrilna le chawimawina in Lalpa Isu Krista hmingin kan inhlan che. Thi chenin ringum takin um pei la, chuongchun hringna lallukhum peng ka ti che. Thupuong bung 2 chang 10. Tuhin Pu Tuimain mi hung dawng pek sien la. Le tuta ieng hril ang khan mi tam tak el khang ang thil kha thaw hi an phu a, amiruokchu ei hratna in a dai tak naw leiin khang kha chu lo thei lo thila ngaiin ei hang thaw ṭawk ṭawk a nih ti kha hang hre thar nawk ei ta. Chuleiin chun hi centenary chungchang thua tha le zung ngaituona hai, annawleh sum le pai lo sengtuhai po po Lalpan a let tam takin malsawm sien la che. Ama Lalpa ngei chun, chuongchun in harsatna in hma a ṭhuoi pei hi ditsakna an sang tak el chu kan hang inhlan cheu a nih. Hi Joint Sunday School Board-a inthawk khawmin Gospel Centenary lo ei tlung ta chu a bikin Ngaibantlang, Vawngzawl le Lakhipur Presbytery sunga mi ei inchukhai naupang Sunday School le puitling Sunday School tienga lekhabu ṭha tak tak mi buotsai pektu ei pastor le ziektu tam tak hai hi nikhuo hin chawimawina pek ve an phu hle niin a hriet leiin chu chu hun chu tuhin hang hmang ei tum a. Hi pastor tam tak le ṭhuoitu tam tak ei um a chu record-a ei hmu angin mi 21 hai vawisun chena lekhabu mi ziek pektu le mi buotsai pektu hai hi ngaihlutna thuchei ei hang inhlan nuom a, chu chu hun chu ei hang hmang ding a ni a. Hi thuchei ei inhlanna mi nei pektu dingin Joint Sunday School Board Chairman Reverend Lalhuplien hung kai sien la lai hin. Ei inhlan ding a thu hi hmun khat seng a ni a, an hming chi a danglam a ni a, pakhat hang tiem hun sawt nawna dingin. Tichun ei hang sem pei ding ni raw se. The Presbyterian Church of India Joint Sunday School Board, Vawngzawl, Lakhipur and Ngaibantlang Presbyteries, Presbyterian logo ei sie a. Ngaihlutna thuchei, Reverend Doctor Hilrokhum Thiek, Sunday School rawngbawlna kawng dang danga i thaw hlawkna hai le Pathien thutak puitling le naupang laibu i buotsai hai hin Pathien thua hrietna inthuk tak a mi pek hai hi hlu le ropui kan ti tak zet. I rawngbawlna le Lalram ta dinga i thaw hlawkna le inrimna hriet zingna dingin Gospel Centenary lawmna hun hlu taka hin hi thuchei hi lawmthuna le ngaihlut entirnan kan inhlan che. Reverend Lalhuplien Hmar, Chairman, Reverend Lalmalsawm, Finance Secretary, Hmarkhawlien, 24 November 2021. Hi hi tuhin a hmasa taka ei ko nuom chu Reverend Doctor H. Thiek hung pek sien la ṭhang a tih. Reverend Lalzosing Khawbung. Hung pek lawk sien la. Reverend Lalhuplien a ni a, ama le ama an hlan thei naw leng kin inthang hlan el ka ti. Reverend Lalsawmlien Hmar. Reverend Ismael Chiru, a hung thei naw a, ama hi aia mi lam pek theitu ding an um am aw, sung le kuo hnai hai. Hai. Reverend Rothangkhum Thiek. Reverend T. Minthang. Reverend Laldinglien Inbuon. Reverend Laldinglien Inbuon. Reverend Lalthuoifel Leingaite. Reverend Jacob L. Traite. Pu R. Lalmunthar Khawbung. Reverend Lalmalsawm. Chun vawisun hi mi pahni ei rawngbawl lekhabu ṭha tak thlarau tienga mi chawmtu ding inchuk laibuhai mi buotsai pek a, fam mi lo changsan ta. Vawisun hin ei kuoma um naw sienla khawm anni khawm chawimawina an hming bikin ei hang siem pek a, chuonghai chu Reverend Doctor L. S. Khawbung le Reverend Thangchuoilo Varte. Hi hi Reverend Doctor L. S. Khawbung chu a naupa hnung lam pek sien a ṭha a tih. Reverend Thangchuoilo Varte sunghai hmang aw. An um naw chun Local Church PCI Muolhoi Secretary hnung lam pek sien ṭha a tih. Le, ei chairman khawm in lo kan pek nawk sien la. A danghai chu an hung remchang naw leiin, an hminghai ang tarlang ka ta, office-in a ṭul dan angin inhlanna kan lo nei ding a nih. Vawisun ei ni laia ṭhang thei lo, ngaihlutna thuchei ei inhlan dinghai chu Reverend Hauthangsawn Thiek, Reverend Lalchawisang Khawbung, Reverend Lalramhmuk Khawbung, Reverend Vanlal Jubilee Thanghrangchal, Reverend Kawlthanglien Inpi Mate, Reverend Lalramruot Pena, Pu Tuovung Tuolor an nih. Chun a tawpna ding taka ei souvenir page number 24-na Ngaibantlang Presbytery inṭan dan ti ziekna khan Presbytery Vawngzawl le Ngaibantlang inṭhe dinga rorelna ei neina inkhawmpui kha P Hnachangzawl tia hung ziek kha P kha thai hmang inla Hnachangzawl a nih ti kha ei renga hriet a, ei lo correct dingin ka lang tarlang ni raw se, le kan hun kan hmang ding ni raw se, ka lawm e. Le hun poimaw tak el thilpek inhlanna ei hang hmang zo ta a. Lawmum ei hang ti tak zet a, dong nawtuhai khawm Pathienin a mi chawimawi seng a nih ti ei hriet thar ding ni sien la. Thu poimaw pakhat the, hun poimaw pakhat ei la nei nawk a. Hun poimaw vawng a nia reng hin. Tuhin Presbytery pathuma moderator hai thuhril tawi ei ngaithlak ding a nia. Presbytery upat dan izirin ei hang sie a. A hmasa takin moderator Vawngzawl Presbytery, chun moderator Lakhipur Presbytery program-a khan a nuhnung tieng a zu um a. Amiruokchu Vawngzawl Presbytery zo chie khan Lakhipur Presbytery moderator ning a ta, chun moderator Ngaibantlang Presbytery an ni ding a nih. Chu hun hmang ding chun tuhin a hmasa takin moderator Vawngzawl Presbytery Upa Vanthang Khawbung a hun hmang dingin hang ko ei tih. Awle, a hmasa takin Assam ram Hmar laia Isu Krista chanchin ṭha duda a kum 100-na hlimna lawm tu vawisuna hung tlankhawmhai po po in rengin Lalpa Isu hmingin chibai ka inhlan cheu a nih. Awle, vawisunin speech hril dinga Centenary Committee hai mawphurna ditsakna petuhai in chunga hmasa takin lawmthu ka hril cheu ni sien la. Le speech hril ding vawisun hin Presbytery pathuma program-in a um a. A minute le da, minute 5, minute 10 ti kha ni a. Chuleiin minute 5, minute 10 hril ding hi chu tawi fel taka famkim deua hril kha ngai bawk a. Amiruokchu khawm chu ei program en chun chuong po po khawm chu hmang zo thei dingin kan ring ta naw a. A lei khan thuhril sei nekin thuhril tawi ngei lem dingin kan hriet a. Chuleiin vawisun hin chanchin ṭha le thu tam tak ei ngaithlak hai kha ang ṭha bawk a, ei hlawkpui khawm ei ang ring bawk a. Vawisun hin speech hun tawi ti hril nuom ka hang hau a, amiruokchu ei hun mi pek, a minute mi pek nek khawm khan a tawi ding a nih. Chuleiin tawi ti chau minute 1, minute 2 ei hang hril chau ding a nih. Chu vawisun hin hril nuom tam sien la khawm a rengin ei hang hril tum naw ding a nih a. Chu laia ei hang hril nuom pakhat pahni chu, pakhatna chun ei kohran le ei hnam hi kum 100 sung chu Isu Krista chanchin ṭhain a chil ta a. Chuleiin hieng ang ngirhmun chen ei tlung theina dinga Isu Krista chanchin ṭha mi lo hriltu, mi lo ṭhuoituhai inza an umin, an inrimnahai ngaisanga um tak zet a nih ti hi ka ngaituoin, mihriem ropui loin Lalpan ropuina chang sien la. Chutaka chun vawisun hin kum 100 hring ta kohran ei ni ta leiin, kum 100 hring ta kohran ei ni tak leiin, kum 100 mizie le inhme tawkin puitlingna kawnga iengzat chie am ei nei ta aw ti ruok hi chu ei ngaituo dinga poimawin kan hriet sa bawk a. Chuleiin kum 100 hring ta kohran, kum 100 chanchin ṭha dawng ta kohranhai ei ni leiin, chu chun ei ngaituonahai hi ieng ang ngaituona am ei nei sa ve ta a, ieng ang chen am ei puitling ve a ti hi ngaituoin, Hebrai lekhathawna chun a hun ngaitu chun inchuktirtu ni rau ta awm in nih, tiin a hril a. Vawisun hin kum 100 mi inchuktirtu anga ngai thei khawpa ngai chu ei ni ta. Chuleiin vawisun hin eini Hebrai lekhathawna a hril ang khan, a hun ngaitu chun inchuktirtu ni ta awm in ni a, tia infuina nasa takin a ni pek angin, hi eini ta ding khawma thuhring poimaw takin a la ni zing a nih ti hi inhre thar nawk inla nuom a um tak zet a nih. Chuleiin kum 100 mi kohran chun a puitling ta nih. Thei le lung khawm kum 100 chun ra an suo ta nih. Thei le lung kum 100 a ra insuo ta lo thei le lung chu a hringna an dik ta naw. A mawngna le a umna hmun kha an dik ta naw. Hri voi chu nei ngei na, hri chu la thaw ngei na ti en ten. Hmu thei le hriet thei lo. Chuleiin vawisun hin kum 100 chanchin ṭha ei lu dawng a inthawka kum 100 a hmangtuhai, vawisun ei ra suok hi, ei ra hi, ra ei nei tak tak am ti hi vawisun hin ei ngaituo sa poimaw tak zet a nih. Chuleiin ei Presbytery a dam, biel a dam, kohran a dam, thalai a dam, le vawisun hin ei Presbytery pathum Joint Presbytery hin, Lakhipur, Ngaibantlang, Vawngzawl Presbytery hin chanchin ṭha ei dawng a inthawka kum 100-na hmangtuhai ei ni lei hin, hi taka hin vawisun hin ei ra hmu ding a um a ti ei thuoituhai inthawka Lakhipur-a ei ngaithlak ta kha report hai kha, khang nek khan ra ṭha lem tam lem, ra nawk zuol dingin thei tawpin hma la thar inla ti hi a hang nuom tak zet a nih. Chuleiin Vawngzawl Presbytery, Lakhipur Presbytery le Ngaibantlang Presbytery hai hi Assam rama Kristienhai intanna kohran ei ni ti hi hre seng inla ei nuom nuom tak zet a. Chuleiin vawisuna centenary ei lawmna le inzawmin, inthuruolna le inunau ṭhalemna neiin hma tieng fe pei dingin vawisun hin ditsakna ka inhlan cheu a nih. Ka lawm e. Lakhipur Presbytery Moderator Reverend Lalsawmlien Hmar ko nawk ei tih. A hmasain Joint Gospel Centenary Committee ṭhuoituhaiin hi hun hi taka in hang pek lei hin Lakhipur Presbytery aiin lawmthu hmasain kan hril a. In rengin Lakhipur Presbytery aiin ei Lalpa Isu hmingin chibai kan buk bawk cheu a nih. Awle, hi Joint Presbytery-in Centenary kum 100 tlingna lawm dinga program ei siem dan hi tlawmin hang hril ka hang nuom a. Hi hun in mi pekin ieng am hril ka ti aw tiin ngaituona kan siem a. Hril ding tam tak Pathien thu khawm hril nuom um sien la khawm, ṭha ding taka kan hril chu hi lawmna dinga Lakhipur Presbytery hma a lak dan chanchin tawite, report ang deuin hang ngaithlain hang hril inla ti chu hang buotsai a. Hi building chungchanga khawm hin hril ding tam tak a um a. Amiruokchu building chungchanga hin chawlhkil naw mei nia. A lawmna ding chungchanga chau hin, hi buotsai dan kan hmalak dan hai hril lem inla, hun khawm tawite chau pek ei ni bawk leiin. Awle, hi Centenary lawm dinga a tira ei inbuotsai dan khan chu joint-a lawm dingin ei rawt ta. A hmun ding khawm Ngaibantlang Presbytery Muolhoia ni sien ei hang ti bawk a. Local chu remchang nawna a tawi zawngin hai ang um pei a, a lawmna ding chungchang hai khan ieng ieng amani hai kha, remchang nawna hai ang um pei lei khan a hmun hai sukfel thei lovin a um a. A hnunga khan chu mani Presbytery senga hmang ding ti ang hai khawm khan ei hung ngaituo pei ta lei khan. Chuleiin chun a building chungchang project hai iengkima khan hmalakna ruolin nei inla khawm, a lawmna ding chungchang a tawp taka khan chu Lakhipur Presbytery nei ni el ta sien, join-in ti kha hun hnung tieng khan rawt nawk, rel nawk a nih a. Ei khawvel boruok COVID-19 pandemic leiin ei hriet senga harsatna nasa tak ei tuok a. Committee hai khawm ei nei mumal thei naw a. Hma khawm ei lak mumal thei naw a. Chuong kara chun hi taka join-in lawm dinga a lo rel ta a ni lei khan, iengtin am aw ei hmang thei dim tiin Presbytery Standing Committee chun ngaituona a nei a. Amiruokchu Pathien kuoma ei ṭawngṭaina hai Pathienin mi ngaithlak pek a. Rela um ang chun program hai siem a nih a, siema um angin ei hang hmang thei a. Amiruokchu a hnung deua, ti ngei ti, hun hnung deua hi lai hmuna lawm dinga ei sukthluk kha a ni leiin, a hma chun project le iengkima hmalakna haia ngaituo inla khawm, a lawmna ding chungchanga khan chu a hma chun inbuotsaina, inpuochana kha kan la nei thei naw a, hun hnung tieng khan kan hang ngaituo a. A khawvel hri inleng le. Chuleiin chun committee hai, sub committee hai indinin, Centenary Committee, sub committee hai indinin, hieng ang hi a ni chun tiin lawm dan ding ngaituo a nih a. Join-a inthok khan chu program lunghawngna amani hai chau kha siem inla ti khan a rel a dit dan chu a nih a. Amiruokchu keini Lakhipur Presbytery khan chu, chu chu rem kan ti thei der naw a. Chuleiin chun ruoi ngei, ei thei ang angin hmang ngei ni sien ti kha kan dan a nih a. Chuleiin chun hma kan hang lak a, budget hai kan hang siem a, budget lakh 5 kan siem a. Chun Joint Presbytery-a inthokin, Centenary-a inthokin, 80,000 hmu a ni bawk a. Chuong chun budget hai siemin, chu budget hai hmusuokna dingin campaign hai kan nei a. Campaign hai pastor biel tin, pastor le mi pahni dam, annawleh neka tam khawm ni sien la ruotin, khaw tina thla hni dan peia chu campaign hai chu motivation program angin kan nei bawk a. Chuong chun kan hang ngaituo a, sum hmusuok dan ding hai kan hang siem a. Chun PYF ṭhalai tienga inthok khawmin motivational ride an nei bawk a. Chuong chun mipui sukphurna kha kan hang nei a, mipui inhnikna khawm kha hril ding tam tak a um a, ei Joint Centenary chungchanga hin. Amiruokchu hril vong naw mi na. Mipui phurna khawm voi khat thla hnuoi ang a, a hung um ta hnunga, thla tharin, a thu tharin ngai bawkin Centenary lawmna dinga ruoi ngei ṭhia lawmna nei ding ti a ni leiin, rela lo um ta ang chun hma kan hang lak a. A harsa ta em em a, hun a tawi ta bawk leiin sum hai khawm a suk ṭha thei ta naw a. Chuleiin chun kohran hai le mimal tlawmngai amani deu deu hai kuoma khawm tlawmngaina, ngenna hai siemin, ruoi hai kan hmang, estimate ruoi a dinga kan hang siem hai khawm khan a la bei naw ding anga kha ngai hriet a ni leiin, tawpa budget kan hang siem thar nawk a, 50,000, chuleiin chun 5,50,000 kan siem ta a. Chutaka khawm chun Iemani chena chu sumhai khawm hung suok ṭha thei naw lei khan ngaituona lungril chu a sawl viau. Amiruokchu a hun taka ṭhangpuitu Pathienin a mi ṭhangpui a. Hall hai bawlna ding le ruoi ṭhena ding, chun refreshment le chun thil dang dang, light and sound ti vel hai le khang khan program ei hang hmangna dinga khan ṭul poimaw kha tam em em a, estimate hai kan siem a. Sin tam tak a um a, committee, sub committee kan hang ṭhe nawk a, pandal committee kan ti a, chun mess committee kan ti bawk a. Pandal committee ding khan a bik takin ṭhalai ding pang mawphurna khan kan hang sie bik deu a, reception committee le chun mess tieng pang, ruoi tieng panga ding khan a bik takin Hmarkhawlien North le South PCI mawphurna pein khaw dang dang hai khawm Presbytery sunga poimaw ṭul ang ang ha ruotsain committee haiin chuongchun siemin a hang um a. Chuongchun hi hall an bawlna ding hawng hin mihriem a sum lo um sien la khawm, a sin tieng pang kha mihriem a ngai nawk a. Harsa em em a takin ṭhalaihai an inrim hle a, sun zanin sin an thaw a. A ṭhen lem chu an mi hril danin kar khat khawm bu ruola sung le kuohai khawm fa ta lo, sin thaw ṭhat ta lo mani in sunga um iemani zat a um chi lel pawl hi an um a. Chuong ang bawkin mess tieng pang, fak rawngbawltu tieng panghai khawm ni sien la, chuongchun an sawl hle a. A san chu thil reng reng hang thaw hieng ang hun hmang hi a harsa a nih ti hi hretu vawng ei ni leiin, harsa khawp el a. Chuleiin chun iemani chang chu kan inmawsiet vang vang hlak a, amiruokchu a ṭhat zawngin. Chuongchun hun hai kan hmang a hi a tawm el a khan. Khaw tina hlawm ngaia ṭhalaihai mawphurna pek el baka khan khaw tina hlawm ngaia volunteer-a sin thaw ding khan kan hang inbuotsai, kan hang siem nawk a. Chuleiin chun biel sung, a biel tin ang dam, a naw leh a hnunga khaw tin ang dam khan fe khawmin hall hai hi zo theiin a um a. Thawṭanni lem khan chu Vawngzawl le Ngaiban tieng panga hungtuhai lem khan chu a hall kha la zo lo ni a, hmu vawng ta ṭhen lem chun, ka hriet dan a mi musan hman ning a tih. Kei chun ka hmu a chu report ka hriet dan ang khawp chun kan buoi nawk nawk a. Pathien zarin a hun le hmun taka chu zo theiin a um a, zani zana inthawkin. Chuleiin chun hi program hai hmang theiin ei hang um a, lawmum kan hang ti tak zet a. Chuleiin chun hi centenary lawm dinga Presbytery, Lakhipur Presbytery sunga innghat a ni angin, kan thei ang angin hma kan hang lak a. Duthusam le dit ang takin ropuiin, iengkima arrangement siem zo naw inlang khawm, vawisun hieng anga program hmang theia kan um hi Lakhipur Presbytery chu kan lawm hle a nih. Ei ṭawngṭaina hai, kawng iengkima mi ṭhangpuina hai, lawmthu chu hang hril naw ning a, hmalak dan tawitein kan hril ni sien la, ti chu tawitea hun ni raw se, ka lawm e. Le speech, thuhril tawi, Lakhipur Presbytery Moderator-in a hung nei zo ta. Tuhin Upa Lalhawllien, Moderator, Ngaibantlang Presbytery-a inthawkin thuhril tawi hmang a hun hang pe nawk ei tih. Ei lampui chu ring nekin ei invel khawp el a. Le, Ei hotuhaiin a naupang tak Ngaibantlang Presbytery kha hnuhnung tak an mi hang sie a. A chin tak kha chu, thaw suol kawnga khawm ei ngaidam thei a nih ti kha ka hang hriet thlamuong um ka ti hle a. Hi vawisun hun ropui le hun hlu tak el, eini ei dit dan ang khawm ni lo, ei nuom zawng ei hmu khawm ni lo, Pathienin ei ta dinga thil ropui tak a mi thaw pek, khawvel hun tep tep tak kara hun zalen taka hi eini lai nauhai laia chanchin ṭha a hung tlung a kum 100-na lawm thei dinga hun ropui taka mi hlangkaitu ei Pathien hming chu hmasa takin inpakin um sien la. Le vawisun hin hi lai joint-a Centenary, Gospel Centenary lawmtuhai po po hi Ngaibantlang Presbytery mipui aiin chibai ka hang buk cheu a nih. Le vawisun hin hril ding tam tak chu um a ta, chuonghai chu ei hril seng naw ding a nih a. Hi laia joint Centenary lawm ding chungchanga fielna, Ngaibantlang Presbytery khawm fielna khan ei hang hmu a. Chuong ang chun inbuotsainahai neiin kan hung a. Amiruokchu hi lai zinga ka ngaituona sukbuoitu chu joint ei ti lai zing khan a Vawngzawl tieng kha an lo ṭhang am chu ka hriet naw a, tu khan ei moderator-in a zuk hril ta a. Hi pandal hai ropui taka bawlin hang um a. Ngaibantlang Presbytery chu joint ei ni lai zing khan hieng tieng panga hin thawtlangna tia khan kan ṭhang ve naw ka hang hriet a. Chu kawng thua chun inphalam um ka hang ti hle a. Khawm ni sien la, Lakhipur Presbytery huong sunga kohran ṭhalai nu le pa khawtinhai tlawmngaina leiin vawisun hin hi hall ropui tak el hnuoia hadam tak ela ei kinpui kum 100 lawmna hun hlu taka ei hang hmang hin ropui ei ti em em leiin Lakhipur Presbytery le a sevel khuo unauhai po po chunga Ngaibantlang Presbytery chun lawmthu a hung hril a nih. Chu khela chun tukum hi kum 100 ei tlingna, chanchin ṭha kum 100 ei tlingna a nih a. Chuleiin chun Pathien ropuina dingin report khawm ni chuong loin Ngaibantlang Presbytery sunga tukum chanchin ṭha kum 100 ei dawngna a kum 100 tlingna taka hin Pathien malsawmna ropui tak el ei dawng a. Pathienin a ram a suklien pei leiin hril makmawin ka hriet a. Tukum 2021 sunga hin ringthar mi 60 zet baptisma inchangtir an nih a. Kum 100 ei hang tling kum taka hin Lalpan ei ta dingin le a ram ta thil ropui tak a mi thaw pek a nih ti ka hrietin hi thua hin thlamuong um le lawm um ka ti tak zet a. Chun rawngbawlna kawnga tukum 2021 sunga hin Presbytery chun rawngbawlna poimaw tak el ramthim project-a rawngbawltu ding tirko mi pahni appointment, tirko thar tak el appointment a pek a. Chuonghai chu rawngbawl dingin an umna hmunhai an um a. Vawisun hin thil dang kohran inṭan dan le kohran hung suok danhai chu kei inthawk hin iengkhawm hang hril thei ka nei chuong naw a. Ei nu ei pahaiin an hril a, souvenir hai khawm khan tam tak hung chuong tang a ta, chuonghai khawm chu tiemin ei la hriet ding a nih a. Chuleiin chun vawisuna ka hril nuom tak el, tukum centenary kuma Lalpa malsawmna ropui tak el ka hang dawng a ka hriet le Presbytery le pathumhaiin ei ngaituo tlang dinga ka zuk nuom chu chanchin ṭha hung tlung a. Ka hriet dan chun Khasi ram Moirang an ti hun hlimna ropui tak a tlung a. Chu taka inthawk chun Mizorama a lut a. Mizorama chanchin ṭha a lut dan an hril dan tak lem chun chu inkhawmpuia fe pa chu an khaw hnawng a tlung a, a hang ṭawngṭai chun a khaw sunga a hre tak phawt khan hlimna thlarau malsawmna an lo chang a an ti a. Chuong ang chun Mizoram-a inthokin Manipur a lut nawk a. A lut le inruolin chanchin ṭha chu ei ram a hung tlung a. Vawisun hin ei reng ngai ngaituo dingin ka zuk nuom. Chanchin ṭha kum 100 dawngtu, kum 100 chanchin ṭhan hai ei ni a. Amiruokchu chanchin ṭha hin vawisun hin hre lohai le la hmu lohai kuoma chanchin ṭha hin thil thaw theina a nei a maw ti hi ka ngaituo chang chun ka lungril hi a na khawp el a. Chuleiin chun vawisun hin centenary lawmtuhai po po hi ka hang fiel nuom cheu a. Eini chu Pathien zarin sandam nauhai ei ni ta. Thila khawm i lungngai ta nawh. Chun thlamuongna tuipui angin a mi chim a, tiin hlim takin hla sak pei ta. Amiruokchu vawisun hin nghakir ei tiu a. Voi tieng le chang tieng hre lo unau tam takin an la um. Ei insunga, ei kohrana, ei khawtlanga. Chuonghai po po chu vawisun ka lungrila ka ngai a hung lut chu. Ana a danghai hin chanchin ṭha hi an lawm naw am a ni aw. Lawm da, a hlut dan ei hril, ei hril a, an lawm naw ieng leia. An hriet naw leia an lawm naw lo ni el thei hi. A hretuhai ta ding chun lawm naw ruol a nih. Chuleiin chun vawizan hin Ngaibantlang Presbytery rawngbawlna tlawi tein ka hang hril bakah, kohran nu le pahai, Lakhipur Presbytery chunga ei lawmthu ei hang hrilhai le vawisuna centenary lawmtuhai po po hi thucha pakhat ka hang nei nuom a. Thuvarhai bung 24 chang 11-a chun, thina ṭhuoi hmanga umhai chu sansuok la, that dinga inzo sa ṭephai chu chelkir rawh, ti le Mathai bung 28 chang 19-na vawisun hin ka hang ti a. Chuongchun fe unla, hnam tin lai inchuktir dam siem unla, Pa le Naupa le Thlarau Inthieng hmingin baptisma baptis unla, thu ka pek po po cheu hi pawm dingin inchuktir ro. Vawisun hin Lalpa Isu Krista ei intlanna, ei sandamtu a inthawkin hre lohai kuoma ei inchuktir thupek ei nei ve a maw? Ei ringhai khawm ei la hril ngam naw rawi am tihai khawm ka ngaituona inthuk takin a um a. Chuleiin chun tukum chanchin ṭha kum 100 ei dawngna, ei changna a ni tak leiin vawisun hin insukhrat ei ta, thlarau siplim, thlarau malsawmna changin thina ṭhuoi hmanga umhai sansuoktu ni ding le that dinga inzo sa ṭepa umhai an lampuia inthawka chelkirtu ni dingin Lalpan ei renga ta dingin a thu ei hang suklanghai chu mal mi sawm pek raw se. Amen. Le ka hun ka hmang naw zo naw. Dar 2 le minute 10 an ri ṭep ta, ei hun hi ei hmang indik ei hang ring a. Lawmum tak zet moderator pathuma inthawkin thuchahai ei hang ngaithlak a chun Presbytery ta dinga inchik thlak ei hmalaknahai ei hang hriet bawk a. Hi taka hin tlawmte Vawngzawl Presbytery kha hang sap sa met lang ei upa'n a hung hril ṭha lel a. Chu khela chun ei hriet ding le ṭawngṭaina ei hriet dingin Vawngzawl Presbytery chun malsawmna ropui tak el tukum 2021 centenary kuma hin ei dawng a, chu chu Guwahati-a ram nuoi 23, square feet 1100, katha 1 le lesa 15, chu chu nuoi 23-in ei inchawk a, centenary kum a development thiltum sukpuitlingna centenary kuma chu chu ro a rela um angin, chu chu malsawmna ropui tak Presbytery-in ei dawng a nih a. A sunga chun, chu ram sunga chun, in nuoi 11-a bawr a um bawk a. Vawngzawl Presbytery ta dinga malsawmna ropui tak centenary kum taka ei hang dawng hi Presbytery le ei renga ta dinga malsawmna a nih ti ka hang sak sa ni sien la, ṭawngṭainain ei hang hriet sa dingin ka hang dit bawk a nih. Chu chen chu Presbytery pathuma vawisun ei pungkhawmna zara thu ei hang hril thei ni sien la. Tuhin Lakhipur Presbytery hun anni chanpuol bika hun an la hang hmang nawk ding a nih a. Ṭhahnemngai takin ei hun lo ngai ta. Anni hun ei hang pekna san bik chu vawisun hi Lakhipur Presbytery-a innghat ei ni leiin, anni hun chu moderator amanih, secretary amanih hi hun ei hmang ding a nih a. Chu zoa chun lawmthu hrilna hun hi ei hmang ding a nih. Ei hun chu inphalna mi pek ta naw hle a. Hun tawite chau ei nei ta, sa te ngai ti ta haiin dar hi chen ven zo ro an mi ti a. Dar hi chen ven hun te pa. Hi bus ta sunga darkar 4 ei um a, ei rengin boruok dawng sak lovin, ṭhahnemngai takin tu chen hin ei la hang inthung tlang thei leiin ei renga chunga lawmthu ei hang hril a. Chun hi Synod tienga ei officer haiin ei centenary lawmna an mi hung up hi lawm a um tak zet el a, an chunga ei lawmthu ei hril a nih. Chun hi centenary lawmna buotsaina ding hin department lem tak pahniin ṭhenin a um a. Hi pandal department a na, a fak a dawn tieng department pakhat a nih a. Chu tieng panga mawphurna latu chu hi Hmarkhawlien North PCI le South PCI hai ṭhangkawpin, vawisuna ei fak ei dawn ding tieng pang mawphurna sin anni'n an mi lak pek a. An rim hai chu an inrim, zan imu hai khawm intuok lovin, a suk a tungin, ran hai zawngin, an sawt em em a. Chun hi ruoi hang buotsaina ding hin sin kha department tam tak a um nawk a nih. Electric tieng ni raw se, tui ni raw se, thing ni raw se. Khang khan mawphurna tam tak a um a, mawphurna chi hran hran insema um hai. Chu mawphurna cheltu hai chu inrim takin, an mawphurna sin hai chu lain, lunginruol takin, ṭhang lain, an um a, an chunga ei lawm bek bek a, ei lawmthu ei hang hril ni sien la. Chun hi centenary lawmna organize-tu, ei committee, office bearer hai le committee member hai, anni hmalakna le upna, anni huoihawtna hnuoia hieng ang hi ei hang nei thei a ni leiin, office bearer hai le committee member hai po po chunga lawmthu ei hang hril a. Chun hla pawl, kei chu a shortcut zawngin ka hmang hlak ta ding a nih. A kim a chang khawmin ka hril vawng ta naw ding a na. Hla mawi tak tak el ei hang ngaithlak a. In rawl hai Pathienin malsawm pei sien la. Nangni a inthawk khan mi tam tak thlarau ngui hai kei harna um pei dingin Pathienin malsawm pei sien la ti ei nuom a nih. Ei lawm tak zet el a nih. Chun vawisun hin, khaw dang danga inthawk Presbytery sung ei hung a, nangni hai zar leiin ei program a hlawtling a nih. Ei lawm tak zet el a nih. Chun hi khaw sunga ṭhuoitu hai le kohran ṭhuoitu dang dang hai khawm ei hang fiel a, amiruokchu, mihriem ei ni leiin, buoina le harsatna hai hi mihriemin nei naw thei ni nawh. An reng lem chun inlang naw, amiruokchu ṭhen a zar an hmel ei hang hmu a, ei lawm tak zet a an chunga. Chun anni khawm ei program hi ṭhahnemngai taka mi ṭhungpuiin le hi ei ruoi khawm hi, anni khawm an mi kilpui tlang seng dingin, tu khawm ruoi kil lo a um lo dingin, hi khaw sunga ei ṭhuoitu hai, mi dang dang ei fiel hai khawm ṭhang seng dingin ei hang infiel a. Chun hi pandal siemna dinga hin rim le a ṭhalai hai mawphurna bik a na, ruo hai an lak khawm a, khaw dang danga ṭhalaihai hungin Hmarkhawlien-a hin hnatlang an hung nei a, hun sawt taka inthokin an dawn ding, hme ding chu Upa Lawmsang hin a tuok a, pawisa sum khawm seng rawn hle a tih. Chuleiin chun ei Upa Lawmsanga chunga khawm ei lawm tak zet el a nih an pekna thua. Pathienin ama khawm malsawm pei sien la, ei hang nuom bawk a. Ṭhalaihai inrim takin sin an thaw a hi, pandal, hieng ang program nei theiin an mi hang siem pek a, usher sinhai dam an mi thaw pek a, receptionist sinhai, a ṭul iengkim ṭhalaihai mawphurna sie vawng a nih. Ṭhalaihaiin an hnesaw em em a nih. Chuleiin chun ṭhalaihai an renga chunga lawmthu an hang hril a. Chun vawisuna ruoi ei buotsaina dinga hin tuta fatu ei tihai hi, hi tienga inthokin iem an tawk ka ring ruot a, sa tieng sau tienga inthokin iem a ni tawk. Chun a khawhnai vela inthokin mi iem a ni tawk. Inruotin mi 50 vel in ei fak ding an buotsai a na. Tlawmngai takin an mi thaw pek leiin, anni ei ni lai um nawhai sien la khawm an chunga ei lawmthu ei hang hril bawk a nih. Chun hi sound system tieng panga khawm hin, mawphurtuhaiin, mawphurna lain ngaituona tam tak lungrilhai sengin, an mi buotsai pek a, chuleiin chun anni chunga khawm, ei lawm tak zet el a nih. Chun, hi, ruoi ei buotsaina dinga hin, thing ti ding khuo iem a ni tawk, hai kuoma thing her hung tuok ro ei ta, ei hang order el a. Anni khawm a ṭhahnemngai takin ring lovin, a hung phurhai khawm, a hung thakhai khawm mawphurna la vawngin thinghai khawm annin an hung tum a. A khaw hminghai lem chun hril vawng ta dal ei tih. Presbytery sunga khaw tam tak iem a ni tawkin thing her an hung tuok a. Ei lawm tak zet el a nih. Hril hmai khawm chu tam tak um a tih. Amiruokchu a hrampuia ka hang hril sien la, ka hril nawhai khawm ka hril khawm pek inla, ka lawm tak zet a nih. Chu po chu ni raw se. Lawmum, Lakhipur Presbyterian inthokin an hmalaknahai le hi taka lawmthu hril ngaihai po po lawmthu hang hril kha ei hang lawm tak zet a. Tuhin Gospel Celebration joint-a mi lawmthu hrilna hun ei hang nei nawk ding a nih a, chu chu hun hmangtu ding chun Upa Zardamlien Traite, Secretary, hun hlu dik tak hlu dingin hang ko nawk ei tih. Unau Hnachangzawl, Ziramphai biela inthokin hall a bikin Gospel Centenary Hall-a anni khawm hi wall clock present an hung nei ve a nih ti chu hei. Kan en a, tai tieng pang inthuok ei lak a. Ei phing ṭam tawl ta niin ka hriet a. Tawite tak meu. Lawrkhawm inhril tang ka ti kha. Ei pastor khawm khan, iemani tawk kha, vote of thanks hung hril a. Iengkhawm ni sien la khawm kha, ei hang lawm sa ni sien la. PCI, Presbyterian Church of India, ei ti lai hin. Ei ni inhriet bik ding lal ber kohran kha a tawp tieng ei inṭhangtir ding a nih. Ei kohran hin bul deu a nih ti kha ei hriet ṭha a nih. Le a pakhatna ah, Vawngzawla ram innghatna ding prayer home, Reverend Kama, prayer home bawlna ding kha Presbytery thuneituhaiin, ngenna an siem a, lawm takin khawsung mihaiin hmun an phal, an mi phal pek a, a lawm mei ti a, chu ruol ruol chun JCB a innawttir ding khawm, MAC Jenamra bielin mi thaw pek a, an chunga nasa takin lawmthu ei hril a. A pahnina dinga Gospel Centenary Building Hmarkhawlien-a bawl dingin ei insingsa a. Chutaka ei ngaituona chun sawl takin a um a, ram le tui ei nei naw Presbyterian kohranin Presbytery pathum hi ni sien la khawm, a bikin Lakhipur Presbytery hi nu le pa an tling a, Anniin hi lai lam awl hi Presbytery nei kha phal tak el a, zalen tak el a, a man thu khawm hril lovin building ropui tak el saw ei hang bawl ṭan a. Chuong a ni leiin an nu le pa nina hi Lakhipur Presbytery hi mit ngeia hmu theiin ei nei a nih. An chunga nasa takin lawmthu ei hril a nih. Presbytery vel vela hril nekin lang hril pei ka tih, Lakhipur Presbytery. Visiting card khan kan fe a, ruoi ropui an mi ṭhe pek a. Sapuhai kha fatu kha mi 40 an na. Nuhmei pawl kha busuong kha mi 30 bawr vel an na. Vawk kha pum 10 amani kha an hang chen a na, kan en a. Pu Lalnuntharhai raw le hin, ropui em em a chu khawp chun. An inpekna hi ropui a, zan an thaw a, beipui an tlak an. Hieng lawm lawma fak ding le dawn ding po po. Ei building ei hawng nei nei a, souvenir hai. Chuongchun tlangzarna hai ei nei a. Centenary hi Lakhipur Presbytery a tum. A ruoi khawm a tum, a building hmun khawm a tum. Nu le pa'n tling, chuong a ni leiin, kha hma ka ngaidan le khan chu an tla, ka char min na aw, ka ta, a na chu, ka char kha ka ta ding chun an pei hawt ka ta. Chuong a ni leiin, a ropui a nih, Pathien rama an pekna hi, hall hai khawm khu hi. Pathienin a thawpui a ni leiin, an chunga lawmthu ei hril a nih. Ben Presbytery pathuma target pekin ei um a. Hi hi centenary hin ei target hai khawm za za ei tlak zo naw a, chu a tam lem ei tlak a. Project iemani thaw ding ei ti kha ei vawng ti inla, pakhat ruok chu commentary ei siem thei naw a, bu le. Chuti lo chu ei thaw theina hi Presbytery pathum thuoi taka target ei thaw leiin an chunga lawmthu ei hril a nih. Ei pastor le mission rawngbawltuhaiin thla khat hlaw an hi mipui keihruoitu an nina matlawn lovin ropui ei ta, an chunga lawmthu ei hril a nih. Mipui vantlang khawm inphal takin, intiemna hai le bitum ei siem hai khawm phal taka an mi thaw pek leiin lawmthu ei hril a nih. Chuong khel tienga chun a bikin prayer home bawlna a, Giovanni hnunga ruoi mi ṭhe pektu Pu Ngamrothang chung khawm lawmthu ei hril a, cash khawmin tam tak a mi pek ve a nih. Chun donation thawtu ei tarlang tak khan zingkar khan lawmthu chu ei hril nawh. Doctor Sangkim, Doctor Lalremkung, hienghai hi le ei hriet tangin, ei upa Helienhai nupain, tin ban 10 khawm an hang, sorry, 10 bundle CIC khawm an hang thaw. An iron rod an mi hang thaw pek a, Remkung le Sangkimin, chuongchun tin sheet 10 an mi hang thaw pek a. Anni khawm nasa takin ei lawm a nih. Pi Lalhranpek, chuongchun pension na hi eini khawm ei lo chang phak a nih, a chunga lawmthu ei hril a nih. Chuong khel tienga chun Centenary lawmna a chanvo peka um po po thuhriltuhai le, chuongchun chanvo dang dang changtu benediction hai le ṭawngṭaina hunbi ei pek hai khawm sien la, dar vawtu mi 100 bawr ei hang intlang suok a, chuonghai khawm chun sien la, moderator hai khawm hun ei hang pek a, Presbytery pathum a inthokin lawm takin ei lo dawng a, lawm um ei ta, an chunga lawmthu ei hril a nih. Ei Synod hotuhai a bikin, ei Executive Secretary Reverend Somnath Upadhyay le, Senior Secretary Cachar Hill Tribes Reverend David Chanlu. Chuonghai chu ei fiel dangin, nu le pa an nina Cachar Hill Tribes Synod hnuoia, Synod hnuoia Presbytery pathum hi an mi hung up hi ei pan tling tak an chunga lawmthu ei hang hril a nih. Chun Reverend, famta Reverend Kama le Reverend Thurpu, famta Reverend Kambung, hienghai hi meiser situ hmasa an ni ang hrimin, an zar ei hang zo ni, ei hang hriet leiin an thlazar hmu le ei hlim le ei lawm a nih, an chunga lawmthu ei hril a nih. Joint PYF Choir, a bikin fiel ei pek angin hlawtling taka iengkim ni thaw pek leiin an chunga lawmthu ei hril a, Ngaibantlang PYF le Lakhipur Presbytery le Vawngzawl Presbytery PYF hai chung khawm lawmthu ei hril a. Ei pastor le ei upahai khawm, chuongchun fiel a nu mang vawisun hin an hmel ei hang hmu, an chunga lawmthu ei hril a nih. Joint Sunday School Committee khawm ei fiel nangin an hmel ei hmu, an chunga lawmthu ei hril a. Joint Presbytery Ramthim Committee khawm ei hang fiel a, anni khawm an hmelhai hmu leiin an chunga lawmthu ei hril a nih. Joint Presbytery tina Centenary Committee hai khawm an hmel ei hang hmu tlang leiin an chunga lawmthu ei hril a nih. Joint Centenary Committee hai chung khawm lawmthu ei hril a nih. Chun a bikin special takin Upa Ruda ei hriet angin 130,000 thaw phakin ama khawm hi lai hin eini khawm ei ditsakna, a sung tieng panga granite-in ama khawm lawmthu hrilna ei hang nei a. A ropui hle hieng ang ei ram sunga Lalpan malsawmna an kawltirhai lang dawng hi a ropui tak zet a nih. Chun souvenir buotsaituhai, editorial board hai chunga ei lawm a, an inrimna chuong chun Pathienin a let tamin malsawm lem a tih ti chu ei hang hril hriet la. Centenary tlung le ziek ding tul dang danghai hi Pu Sanglien hin a mi lo hei buotsai pek a. Ropui le lawm ei ta, ei kuoma lawmthu ei hril a nih. Chuong khel tienga chun a bikin hi laia nakie ta vel vela ei hrilhai kha memento khawm an chang tho lei khan, inbawlna a hmalatuhai po po, supervisor thawtuhai chung khan lawmthu ei hang hril a nih. Hall mawi taka mi chei pektu Lakhipur Presbytery hai chunga lawmthu ei hril a. Chun a bikin Vawngzawl Presbytery, Reverend Lalthuoifel, Reverend Lalmalsawm, Ngaibantlang Presbytery Executive Secretary le Reverend Lalhublin, Lakhipur Presbytery, Presbytery pathumhai hi hmangruona in hmanga mi lo thedar pek unla, hi centenary chanchin information hai hi tiin mawphurna pekin an um a. Thuoi takin khaw tina an sinhai an mi lo thaw pek leiin ropui le lawmum kan ti a. Hi minute tawk hi Reverend Lalthuoifel lem chu special takin mihai chung chuonga hin a sawl ning kei hritin, ei executive pathumhai hi an hmalakna hi ropuiin hluoi tak zet a nih, an chunga lawmthu ei hril a. Vawisun huna hin hril lo khawm a tih. Ei hrilhai chunga khawm ei lawm a nih ti hi mi pawm pek hai sien la, kei lawm a nih, ka lawm a nih. Le lawmum, ei upa lawmthu hriltu chunga khawm lawmthu ei hang hril sa ni sien la, ama le ama khawm ka hang inhril naw khawmin. Awle, hun tawp chen vawisuna ei huna ding chun a tawpna tieng ei hang hnai ta a. Ei hun hi chen mi ṭhuoitu Pa Pathien kuoma tharin ei lawmthu tlung nawk raw se. Thupuong pakhat kha lang nei nawk ei tih. Souvenir le lekhabu ei release hai kha reception office inchawk theiin a um zing a nih. Tuhin mipui hlasakna Pathien chawimawina ei nei ding a nih a. Thothang ṭha takin mi hang ṭhuoi hai sien la, a mi ṭhuoi pei malsawmna hlun. Vawisuna ei hun tawpna taka Pathien ei chawimawi ding a nih a. Lalpa mi ṭhuoina, a malsawmna tinrenga mi ṭhuoina, ei lungrila sie zingin a mi ṭhuoi pei malsawmna hlun ti hla sak ei ta. Chu chun hun suktawpna le ruoi inhlanna Reverend Jacob Lalhmingmawi Hmar ei ko ding a nih. Ei rengin ngir ei ta, a mi ṭhuoi pei malsawmna hlun ti hla Pathien chawimawina dingin hang sak ei tih. lunginsietna ditum tak el kum 100 sung mi dawngtir leiin i hmingin inpakin lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, vawisun hin thlarau tienga ruoi chau ni loin, taksa tienga khawm kil dingin buotsaiin a hang um zo ta a. Lalpa, tuhin kan hang kil ding a ni a, chu kan kil ding ngei el khawm chu nangman taksa le thlarau malsawmna ropui tak kan dawng theina ding le mi petu Pathien nangma ngei i ni zie kan hung hriet chun zuol theina dingin mal mi sawm pek dingin i lunginsietna kan ngen a nih. Hi hmuna inthoka ei hang suok hnung khawmin kum 100 sung mi ṭhuoitu Pathien, Pathien ropui ta dinga ringum taka hringnun inhmang zing theina dingin, tuhin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna le ṭhatna, Pa Pathien hmangaina, Thlarau Thienghlim pawlna le chenchilna ditum tak el chu chatuonin in renga chunga a tharin tlung pei raw se. Ruoi ṭhena ding hmun kha Hmarkhawlien PCI South compound tieng pang a ni ding a nih ti kha ei la hang puong sa a nih. Black and white el khawm an, black and white am en a. Kola, kola lak lang ke. Kan naupa kha ni. Tlawmngaiin upahai kha lo um la, pastor hai kha. Thlalakna lang ni ti hi zan in la thi ta naw mei ni ban.